itumalo. Te manaomia le tagata uma Samoa. So'u se e faamagalo. Tala tagata e faato'i lalo. E manino mai le lagi. Faaolataga le i faalumaina i se tasi. O te le vaivai i mea ua ou iloaina. Sila le Atua na ia foaina. Ou te toatuli ma ou tatalo. Le Atua e o lou lea finagalo. Saunia mai ai au mo ou viiga. Ua e pae ai au taumafaiga. Faifai upu mai tagata. Suaua ia Iesu ma lona suafa. Lou soe o te tau atu lenei tali. Tali na au ina sa o mai le lagi. Faigata i le vaaiga o mata. E mafai ona ola i se agaga. Oi talofa i mai lei alofili. Lepetia ai lou fiafia i le Alii. Ou te toatuli ma ou tatalo. Le Atua e o lou lea finagalo. Saunia mai ai au mo ou viiga. Ua e pae ai au taumafaiga. Ou te toatuli ma ou tatalo. Le Atua e o lou finagalo. Saunia mai ai au mo ou viiga. Ua e pae ai au taumafaiga. Ou te faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei taeao, le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso, talofa, talofa lava, o lenei ua tatou aulia le taeao o le Aso Tofi i le aso 11 o Iuni 2026. O le auaunaga ma le tautua amata lenei a le siufofoga o le Laumua Wellingtone. A maea le viiga o le Atua, o le a faafofoga i ai, ia ona saunia lea o le tatou sauniga lotu e tatala ai a tatou faasalalauga o lenei taeao. Talofa lava. O le tatou sauniga lotu o le taeao nei o le a taitaia e le susuga ia Pastor Junior Gaia mai le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai Magiagi Samoa. Ia usi mai loa le faafofoga. Faatalofa atu i lenei foi aso fou, ae viia le Atua ia i le soifua ma le ola ua maua i lenei taeao. O le tatou manaia o le taeao nei ou te fia aumaia i le tusi o Faataoto, Faataoto lona mataupu e 3, fia faaaogaina le fuaiupu e 5 ia ma le fuaiupu e 6. Ia e faatuatua ia Ieova ma lou loto atoa, ae aua le faalagolago i lou lava atamai. Ia e manatua o ia i ou ala uma, ona faatonuina ai lea e ia ou lava ala. O le fautuaina ia mafaufauga o le taeao nei, amata lou aso ma le tuuina atu atoatoa o oe. O le olaga tuuina atu atoatoa i le Atua, po o le upu lea o le surrender. O le ofoina atu ma le ma le tuuina atu atoatoa i le Atua o lou soifua. Ma le talitonuga, o taeao uma e te maleifua mai ai, pei foi o lenei taeao, o se valaaulia faapitoa lea a le Atua mo oe, aemaise foi o a'u. Auā o taimi uma e te maleifua mai ai, o se vavega, lou alafa'i i le taeao ma le maua o le malosi mai ia te ia. E tatau ai la ona faataua i le tagata soifua, ia te oe ma a'u o le tagata kerisiano, le manatu lea, ia tuuina atu lou soifua i le Atua. A lea fai mai le faamatalaga, ia e faatuatua ia Ieova ma lou loto atoa. O le mea lea o le faatuatua, o lou faalagolago lea i se mea ua e faamoemoe i ai, a o lou mautinoa lea, o mea e te le i vaai i ai. Ia, tatou te le mailoa luitau o lenei foi vaiaso ma lenei aso. Aua e te faalagolago i lou lava atamai, a ia e faalagolago ma ia e faatuatua i le Atua. Manatua o Ia i ou ala uma. In all your ways acknowledge. O le upu lea o le acknowledge, lea e faaaogaina i i, ia manatua o Ia i ou ala uma. O lona uiga o lou, o lou faafetaia lea o le Atua. O lou amanaia lea o le Atua i le soifua ma le ola lea ua aumai e le Atua ia te oe. Aua e i ai nisi e le o mafai ona alafai mai i lenei taeao. Ae a oe ma au, a lea ua tatou toe maua le ola fou mai ia te Ia. O le feau la mo oe ma au i le taeao lenei, a o le i faia se isi mea, a o le i aga i galuega, ia, e taua le tuuina atu o oe i le Atua. Alafai loa i le taeao, mea muamua, ia musumusu sau tatalo i le Atua. Ma e taua le mea lea, o tatou faaiuga uma, ma mea uma tatou te faia, ia faia ma le talitonuga, o le Atua na te taitaiina tatou. Lea la e fai mai le faamatalaga a le poto i lenei foi taeao, ia e faatuatua ia Ieova ma lou loto atoa. O lona uiga, with all your heart, o lona uiga o le mea atoa e manao ai le Atua. Aua ne i tuuina atu lou, lou, lou soifua ma lou ola ma lau auaunaga i lenei aso, ua na o se vaega. E manao le Atua i le mea atoa. Ona manutinoa lea, ma e i ai le talitonuga, o lea ua e valaaulia le Atua i le amataga o galuega ma tiute ma faiva. E te lagona lelei lava ma e ia te oe le mautinoaga pe a ona amata mea faatasi ma le Atua. Ia, o le tatalo o le polokalame, ia amata faatasi ma le Atua. Ia manatua o Ia i ou ala uma, ona faatonuina lea e Ia ou ala. O lona uiga, o le faatonuina e le Atua o lou ala ma lou ala i lenei foi vaiaso ma lenei aso, o lea e taoto i le mautinoaga lea, ina ua e manatua le Atua i ou ala uma. Aua seiloga e te feagai ma faafitauli, ona e manatua foi lea. A maua foi ou manuia, ua e le manatua le Atua. O le faamatalaga a le poto, manatua le Atua i ou ala uma. In all your ways acknowledge Him. Amuia le Atua i lenei aso, tiute ma faiva, o valaauina ai foi tatou, ia ia te oe ma au le mautinoaga lea, amata faatasi ma le Atua. Surrender, tuuina atu faatasi o tatou i aao o le Atua. Faafetai tele le Atua, amata foi lenei vaiaso, ia matou tatalo ma tuuina atu le soifua ma le ola, ma ou tagata ma i matou uma, ia amatamea faatasi ma oe. Faafetai i le mautinoaga o lau upu ua e aumaia i o matou ala uma, ia matou manatua lau afio. Ae le gata i lea, ia matou faatuatua, aua matou te faalagolago i lo matou lava atamai. O le tapasā lea o lo matou ola e taitaiina ai ma limataitaiina ai lo matou ola faatuatua. Faamanuia i uo ma paaga, faamanuia i tiute ma faiva o lenei aso ma lenei vaiaso, i lou suafa ua matou tatalo atu ai nei. Amene. O le tatou sauniga lotu amata na o lenei taeao, pe o le sauniga lena e amata ai a tatou faasalalauga, ia, saunia e le susuga i lana auauna, Pastor Junior Gaia, mai le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai Magiagi i Samoa. E momoli atu le agaga o le faafetai tele, ia, faamanuia atu i lau susuga, manuia tele lavasiga ma fuafuaga o lenei aso, faafetai tele. Ua 12 minute ua tea le 7, ia, o le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai i Leone i Amerika Samoa, ia, ma le pese, ia, o le a e faafofoga i ai ma tatou faalogologo i ai, ia, ua faaigoaina le Alii e ua pesi mai. A maea lea, ia o nisi o pese faaleaganuu, tapena lea o le tatou polokalame o le ata o le taeao, talofa, talofa lava. Malu. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Manaia le faatasiga. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E lē tatau iā oe ona natia aafiaga o le kanesa o totoga sā o tamaitai. Mo le silafia atili, asiasi i le powerofknowing.co.nz. Afai oe e popole pe lē mautinoa, talanoa i lau fomai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. E i ai se isi o le tou aiga e faapea sona leo, pe faapea foi. Faamata e avea le tale ii ma le tale masani e taofia ai latou mai le faia o latou mea masani ai. E tatau ona latou o e fai suega o le tale, agai i le coughtest.co.nz. Fai le suega o le tale ma faailoa i le fomai, coughtest.co.nz. E leai se totogi. Fualaau talavai, e i ai tulaga lamatia ma tulaga lelei o fualaau. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Samoa, it's Auntie Tala here. E sala fiafia faalogo i le ata o le taeao. Laugh of the morning. Siufoga laumua, ata o le taeao. O le tatou polokalame o le ata o le taeao lenei ua tatou toe feiloai i luga o peau o le ea. Faamalo le folau manuia i le tatou atunuu. Ia, o a mai lena itu o le lalolagi o lo o e aumau ai, ia o lenei itu o le lalolagi o lo o matou i ai, ia ua lagona matou le malulu o le tau. Ia o lea ua agai mai le tau malulu. Malo soifua, malo folau. Ia, o a mai lenei taeao e galue po o na e te i lou aiga, ia po o a mai ia le amataga o lenei aso fou. Ia o nei tatou aiga Ausetalia, ia o le atu ai le latou taimi, ia tele ana mafuta mai le vaveao, ia tapena e faigaluega ma tapena tamaiti o le aoga o tatou Wellington ma Niu Sila atou a tutusa le tatou taimi. O lea ua toe 28 minute ona ta lea o le 8. Faatalofa atu le agaga fiafia tele i susuga i faafeagaiga ma faletua, faamalo mo la outou galuega fita o lo o feagai ai. Ia faatalofa i nei matua tausi uma lava, malo lava le soifua, so o se vaega o Niu Sila ma le lalolagi o lo o e maua mai tatou faasalalauga, malo lava le folau. O le malosi o le atunuu ma nai fanau, a talia foi galuega ma tiute le toatele nisi lea ua manava, ia o tamaiti, ia manuia le tapena atu mo aoga. Lea ua amatalia le tatou polokalame o foalofa atu ma faamanuia atu ia te oe, ia nai tatou paaga lea ua faafeiloai mai, e le afioga Leaupepe Ioane, ia malo le soifua, Ellen Solomona, malo Ellen, ia aemaise foi le susuga Faamatoa i Luvea, alofa tele atu ia Telesia Augustino, ia faapea Peppa Fitness, malo, ia fai se savaliga lelei o lenei aso. Susuga Faafouina faapea Terini, malo Terini, ia foi ia Papalii, si o tatou paaga ua faatalofa mai, ia ua foalofa atu foi. Afai o e i luga o le auala i totonu o lau taavale po o le fale faigaluega, malo lava, ia manuia feau ma galuega o lenei aso. Ia lea la tatou faagasolo o nai minute e faafofoga lea i le tala o le tau, faamanuiaga o soifua, ia le tatou polokalame lenei o le ata o le taeao. O le aso tofi lenei, e manaia foi lou tago e faasoa atu le tatou Facebook ina ia maua e se isi o lou aiga e le o iloa tatou faasalalauga. Ia ma subscribe i le tatou YouTube faapea afai e te le i subscribe, ia ina ia avea oe ma paaga i le tatou leitio so o se taimi lava e ola ai, ia ua kometi lava ona oso atu ia le vaega na e faailo atu iā oe, ia o lea ua ola le tatou tautua. matamau taitasi ma le nofoaga. Sauna e nofo. Malo atu le susuga Viliami Toleafoa, ia, failoa ae toe foi i Australia. Ia faapea le susuga ia Simeona, ia alofa atu lenai, ia e sao lelei ua malulu tatou i lenei taeao, ia manatua lou ofu mafanafana i lenei aso, ia soo fatimu ai le iloa tau Wellingtone. Afioga Futialo, alofa tele atu ia te oe le toeaina, ae o le tatou tala o le tau mo e pei ona faailoa mai, o le aso lava ia e pei ona valoia le Ofisa o le Vaai Tau e lagi lelei le tau e oo atu i le Aso Toonai. O le Aso Sa, Aso Gafua ma le Aso Lua o le vaiaso fou, ia e auaoa le tau. Ae o le vaavaai i le tau i le Aso Lulu ma le Aso Tofi o le vaiaso Asau e lagi lelei. O le malulu o le ea e fa le ea malulu i le aso matua malulu a tatou, ea mafanafana e 13. Ia se i faatali le taimi e oso ae le la, ia ona mafanafana ai foi lea o tatou. O ia e fagota i lenei aso, ia manuia faiga faiva i Wellington, afa le 12 nei le vaveao na sua ai le tai, pe le tai i le toe 16 minute i le 7 i nei taeao, sao. Ia, o le taimi lea e sua ai le tai, toe sua le tai nei le toe 4 minute le tasi i le aoauli, ia ona toe pe lea o le tai i le 7 minute e tea ai le 7 nā nei le afiafi. Tala na o le tau i nei Wellington, po o i nā i Wellington a matou i Porirua. Ia, sua le tai nei i le toe 5 minute le 6 i le taeao, pe i le tai toe 9 minute i le 12 i le aoauli. Ia, ona toe sua lea o le tai toe 7 minute i le 7 i le afiafi, ona toe pe lea o le tai nā nei i le tea o le 12 nā nei i le pō. Tala na o le tau ma le tala o le tai mo le silafia e le tatou atunuu. Ia, o ai lava e lafo lana tupe i lenei aso, malo lava le agalelei, tele o le tatou sao i le Malo o Samoa, i o tatou aiga ia ma Ekalesia i Samoa. Ia, o le vaega lea e la e silafia e Samoa e le o se mea fou o le mea ua leva, a tatou te galulue ai i nei, ia, ma fai a tatou matafale i nei, ia la e fai foi fai matafale ma mea o i Samoa o tatou aiga, ia ma nisi o outou. Ia, tausi i nei, tausi Samoa, ia faapena foi ia monotaga i nuu ma afioaga, ia le gata i lea o le tausiga o aiga, ia malo lava. Faiga lena o le Samoa sa au nei alofa i Samoa. Ia, o le suiga o le tupe i lenei aso, $1 Niu Sila, maua lau tupe Samoa, ia e $1.52 sene. $1.52 sene, o le paaga Toga e 1.27 le paaga Toga. O le tupe Fiti i le $1.23 sene, ia tupe Ausetalia e 81 sene, tupe Amerika e 57 sene. $1 Niu Sila, maua lau tupe Samoa e $1.52 sene. Ia, manuia tele lafoina o lau seleni i lenei aso, faafetai lava. Ia, la tatou see atu i le avanoa o faamanuiaga o aso soifua. A faapea o nei lou aso fanau, ia, faamanuia tele le Atua ia te oe i le aso 11 nei o Iuni ua tatou i ai. Manuia tele lou aso soifua, faaopoopo e le Atua nisi tausaga se tele mo oe. Ia fita foi le ala na e savalia i lenei tausaga. Ia, alofa tele atu le polokalame, faamanuia lou aso fanau. Ia, o le tusi faitau i lenei aso o lo o maua Salamo e 37 fuaiupu e 4. Ia e fiafia lava oe iā Ieova, ona foaina lea e ia ia te oe o mea e manao i ai lou loto. Manaia lenei fuaitau. Fiafia lava oe iā Ieova, ona foaina lea e ia ia te oe o mea e manao i ai lou loto. Manaia, ia, o a luitau o le soifuaga feagai ma oe, fiafia pea oe i le Alii. Ia manuia lou aso soifua, ia, o le pese lenei, tā faapitoa atu lava mo oe, manuia lou aso fanau. Thank you. Faatalofa atu i le atunuu si mai le faafofoga o le vaavaai foi le tala faasolopito o le lalolagi mea na tutupu ai i le aso 11 o Iuni. O le aso o le tausaga e 1892, na faavae ai se tasi o fale pueata tifaga po o se kamupani e pue ai ata tifaga e tau o le Limelight, ia pe na taua o le The Limelight Department, totonu o Melepone i Ausetalia. I le tausaga e 1892, e faapea mai faamaumauga, e tasi lenei fale pueata tifaga na ulua'i pueina ai ni ata i le lalolagi. Ae le o le fale muamua lea, a o se tasi nei o fale po o kamupani pueata tifaga. O le aso le tausaga e 1901, na maua ai e Niu Sila le Malo po o le nuu o Cook Island. Ia, o Cook Islands, ia, e faapea la faamaumauga. Mulimuli ane, na toe faafoi atu ai e Niu Sila le faafoeina o upufai o le Malo o Cook Islands ia te ia lava. A o le aso tonu lava lenei, ia na vaai ai e Niu Sila le nuu lenei i totonu o le atu Pasefika. O le aso foi le tausaga e 1937 na amata ai pulega saua a le tagata lenei o Stalin i totonu o le Malo o Soviet Union ia po o Rusia. O le amataga la o lana nofoaiga, na ia faaoo ai ia pe na na oo ai le maliu i ni taitai fitafita se toavalu ma le faitau 100 o tagata po o fitafita o le Malo lava o Rusia i lalo o le taitaiga a Stalin. Na faataunuuina i le aso o le tausaga e 1937. O le aso i le tausaga e 1981 o se mafuie malosi na lulu e 6.9 i totonu o Iran. Ia e pea ma le 2,000 tagata na aafia ai soifua i le aso. O le tausaga 1987 na filifilia ai ia i latou nei o Diane Abbott, Paul Boateng ma Bernie Grant. Ia o ni tagata muamua ia po o tagata lanu totonu o le Palemene Peretania po o totonu o upufai foi a le atunuu. O le aso o le tausaga 1987 na toe pale mai ai Margaret Thatcher i le taimi lona tolu e tauaveina le tofi Palemia o le Malo Peretania. O le aso o le tausaga e 2002, faatoa faailoa ai e le Malo Amerika o le tagata Italia na fanau i le tausaga 1808, o lona suafa o Antonio Meucci. O ia le tagata na muamua lava gaosia ma faia le mea lea e tau o le telefoni. Ia, na maliu le toeaina ia Oketopa 18, tausaga 1889, i le 81 ona tausaga na maliu i totonu o Amerika. Ia mai lena taimi umi, o le 2002 i le aso lenei, faatoa faailoa i Amerika o le tagata Italia lenei, o ia na ulua'i faia le telefoni. O le aso i le tausaga e 1901 na faameaalofa atu ai le paka lenei o Cornwall Park iā Aukilani. O le aso lenei e faamanatu ai e le Setete o Hawaii ia le aso faamanatu o lenei atunuu e manatua ai lo latou tupu o King Kamehameha. O le aso la lenei i tausaga uma lava, ia o le aso malolo ma o le aso faamanatu foi lea o le Setete o Hawaii. Faatalofa atu ai Hawaii, malo lava le soifua i lenei taeao, faafetai foi le faafofoga mai. Sifofoga nei o le laumua, ia ma le tatou taimi lena, ia lea ua toe 12 minute ona ta lea o le 8, ta le 8 lea ua tapena mai tatou telefou, ia aua le faafofogaaga a le atunuu. Faamalo, faafetai, faatalofa atu i le faletua ia Fuaimamao, alofa atu ia ia Pastor Peter, ia aemaise foi le susuga Evelyn Masua, malo le usupo i lenei taeao, le susuga Mase, ia oa mai Hawke's Bay, malulu outou, ia manuia lenei aso, e oso ae loa le la, ia lagona loa le mafanafana. Faatalofa atu, sau loa manuia ia feau ma galuega o lenei taeao, ia ma le toatele o le atunuu lea ua amatalia feau ma galuega o lenei aso. Ia o lo o tatou talia pea e pei ona maua foi tala i le tele o vaega o le lalolagi, le utiuti o le suauu ma le penisini, ia lea foi ia aafia ai tatou Niu Sila. Ia faafetai, ia o lea lava o lo o maua pea ia le avanoa e utu ai taavale. O ananafi na ou vaai i le pamu lea i ia matou o le NPD, e $2.89 sene le penisini 91. A o le penisini 95, ia e $3 ma le 8 sene. Ia asiasi ai i inei aua e tele lava ina oo i le Aso Tofi a latou faapitoa, ia pe a fia utu lau taavale, ia mo le fanau, ia tago e faasino ia tama ma tina le faiga o le card e utu ai le taavale i pamu ia aua e taugofie atu nai lo nisi pamu. Ia ona alu lava lea o le tama ma le tina e utu lana taavale. Ia aemaise tatou nei Polua e te se i le itu lea i le warehouse, ia manaia lou afe loa i le pamu e utu lau taavale, aua la ua e i ai i le itu lena. E oi o le pamu nei e tele foi isi itu o Niu Sila, aemaise lava nei i le motu i matou nei, ia na e manaia i le aso ananafi, ia lea e faaauau mai i le aso. Ia manuia ia le amataga o feau ma galuega o lenei taeao ma lenei aso. Ia, e i ai nisi e malaga, ia manuia tou faigamalaga. E i ai lava ia faigamalaga lea ua tolopo. E se i uma ona talatalanoa atu foi lea, ia i le tulaga o le insurance. A faapea o le tou aiga lea e insure ia le faigamalaga, ia o le i ai ia le valoaga e ono afaina le tou insurance pe a tolo le po le faigamalaga ona ua faaleaogaina e kamupani vaalele faigamalaga mafua mai ona ua faasoasoa le penisini ma le kalasini ma suauu. Ae lelei, a faapea o sauni e tapena se malaga, a o sauni totogi se insure, e manaia le fai lelei i ai. Ae faafefea pe a tolo e le kamupani vaalele le malaga, o le a se tulaga o le matou insure, mea faapena. Ina ia uma ona tou talanoa ia ma faatulaga uma ia faamaonia i tusitusiga, te i ua afaina ai tou pasese. Ia alofa atu ia Lea, ia Schuster o lo o mafuta mai Samoa, ia manuia le taeao, tatou atu i nei faafiafiaga sui fefiloi, ia ma le kolisi a Leififi, manu o le vaveao, i lau toe 9 minute o le ta lea o le itula e 8 ta le 8 tatou tala fou ma tala mai Samoa. Talofa lava. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Faamalo faafetai i lenei itula o le taeao, le tautua a le siufofoga o le laumua, ia e taunuu mai loa ma le pule o le ata o le taeao. Ia malo lava le soifua manuia lau susuga, ia malo foi e pe na e teva mai po o le mea na na lelei lava le tulaga na i ai malologa o le po. Ia lelei. Ia alofa atu le polokalame ia Amelia Faamoana, malo lava e ui kama oe, ia alofa tele atu le tatou tautua. Ia e le gata i lea, ia le susuga ia Mauai Tauati, o lo o mafuta mai i Aukilani. Pe ou te le iloa po o nei po o taeao lea e taunuu mai le tou au. Ia, faafetai mo le malaga mai. Tele le sao o lo outou au i le tamaoaiga o Wellingtone. I nai Uber drivers, ia, ave taxi, fale kofe, fale faafiafia, ia, e le gata i lea, ia, o hotels, ia, o le taulia o tickets lea na taulia ai, oh, matautia le alu lea na alu ai, malo, tele le sao o le au o le blues i le atinae ma le tamaoaiga o le laumua. Ia, talosia ia manuia lo outou malaga mai, ia tatou mafuta fiafia i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, o nisi o tautua nei e taua tele tinā, ia, tamā, ia, manatua ane ia tautua nei mo tatou. Ia, lelei, la faafofoga mai la i ai, ia, ma alu atu ai loa ma tatou talafou, lea ua tapena mai mo lenei taeao. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E lē tatau iā oe ona natia aafiaga o le kanesa o totoga sā o tamaitai. Mo le silafia atili, asiasi i le powerofknowing.co.nz. Afai oe e popole pe lē mautinoa, talanoa i lau fomai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. E i ai se isi o le tou aiga e faapea sona leo, Pe faapea foi, faamata e avea le tale ii ma le tale masani e taofia ai latou mai le faia o latou mea masani ai. E tatau ona latou o e fai suega o le tale, agai i le coughtest.co.nz. Fai le suega o le tale ma faailoa i le fomai, coughtest.co.nz. E leai se totogi. Fualaau talavai, e i ai tulaga lamatia ma tulaga lelei o fualaau. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Aso tofi manuia lo tatou atunuu i lenei foi faaopoopoga o tala mai Samoa, o se maia lau faafofoga. E tumu atu e tatou talafou i se pepa o faamatalaga mai le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai, ua faaalia ai le mitamitaga o le Malo o Samoa ona o le filifilia o le Afioga ia Mataafa Faatino Utumapu i se tasi o Komiti a Malo Aufaatasi e puipuia ai aiatatau a tagata e i ai manaoga faapitoa, ma ua avea ai Mataafa o se uluai Samoa muamua ua filifilia i lea faalapotopotoga i loga faava-o-Malo. Na faia le palota i le taimi o le fono lona 19 a Malo o lo o auai i le feagaiga e aiaia aiatatau a tagata e i ai manaoga faapitoa, po o le COSP 19, lea na faia i le Ofisa Autu o Malo Aufaatasi i New York. Na maua e Samoa le tulaga maoae i le mauaina lea o palota e 138 ma tulaga lua i le sui tauva manumalo. O le aumalaga a Samoa, na taitai atu e le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai ma Atinae Lautele, le Afioga ia Moefaauouo Julius Akui Tafunai, lea na ia faailoa i le taimi o lana saunoaga, o le iuga o le palota o se taimi taua ma faailogaina mo Samoa, ma e faapena foi le Pasefika i le lagolagoina o i latou e i ai manaoga faapitoa. Pei ona silafia, e le i leva atu nei foi ona filifilia le Afioga Mataafa Utumapu e avea ma failautusi o le International Disability Alliance, o se faalapotopotoga o lo o fai ma sui mo le silia ma le 1 piliona o tagata e i ai manaoga faapitoa i le lalolagi. O ia foi o le Taitaifono o le Fono mo e e i ai manaoga faapitoa i le Pasefika. Na ave le faamalo a le Malo Samoa i le Malo o Palau, lea foi na filifilia lo latou sui, ma atili faamalosia ai sui o le Pasefika e tulaga tau taitai i totonu o saofaiga faava-o-Malo i mataupu tau aiatatau. Ua faasee atu nei le tamaitai faamasino ia Alalatoa Papalii Rosella Viane Papalii mai i le avea o se faamasino o le Faamasinoga Faaitumalo e fesoasoani atu lea i le Faamasinoga Maualuga ina ua maea se sauniga na faatautoina ai e le Maota o le Ao Mamalu o le Malo o Samoa i Vailele. Ma o se tofiga ma o se laasaga foi ua laasia i lona soifuaga auauna i le faamasinoga a le atunuu, ua amanaiaina ai le tulaga lelei o lana tautua. E toe 40 aso lea o lo o totoe mo le penisini o lo o faaleoleo i le atunuu, ae toe 31 aso mo le kiso, atoa ai ma le 63 aso mo le karasini lea o lo o totoe. Mo taavale afi a le atunuu, o vaa laupasese faapena foi vaalele, atoa ai ma le tautuaina o auaunaga pito sili ona taua o maota gasegase faapena foi le eletise. Ae na saunoa manino le Taitaifono o le soa Komiti mo Faalavelave Faafuasei, Lealaisalanoa Francis Ropena, e ui ina ua i ai Samoa i le faailoilo o le lanu moli, ae o le suauu lea o lo o lava lelei mo lo tatou atunuu. Ma na lagolagoina e le sui o le kamupani suauu a le atunuu, Leiataua Peter Ribley, tusa lava pe tuai mai le isi vaa suauu lea o lo o talia le masina fou, o lo o i ai se faasiliga mo nai aso, atoa ai ma le faagaoioi lea o le fuafuaga ua faataoto e le soa komiti e taofia le toe utuina mai i Samoa o nisi o vaalele ma vaa lalo e afea lo tatou atunuu. Ma o le a faaauau pea feiloaiga a le au tusitala ma le soa komiti e faalauiloa ai tapenaga ma sauniuniga atoa ai ma fuafuaga e tapena ai lo tatou atunuu ina ia aua ne i oo atu se tulaga pagatia pe afai ae faaauau pea le taua i Sasae tutotonu. Ua tuuaia e le sui tauva o Vaimauga Numera 3 le faiga palota laitiiti Taioliiseu Fiti Aimasu ia le sa manumalo i tuuaiga 13 o le faatosina e faaaogaina ai seleni e tuuina atu i tagata palota ma le tasi le tuuaiga o auala faaalatua i le faatosina lea i le tuuina atu o pusa pisupo ma pusa pilikaki i tagata palota o le itumalo i se faamoemoe e faatosina ai le latou palota. Ma e 13 molimau lea ua amata suesue nei ma valaau a latou molimau tusitusia ma faatautoina i luma o le faamasinoga lea na amata i le vaiaso nei. Ae o lo o tuuaia foi e le sui manumalo ia Lautimuia Afoa Uelese Vaai ia le Afioga Taioliiseu i tuuaiga e fa o faiga faatosina ma le tasi o auala faiga faaalatua. O le a tulai ai ana molimau e 12 i luma o le faamasinoga. O se molimau muamua mai le afioaga o Leone na tulai i le faamasinoga i le vaiaso nei, na folasia ai lana molimau faatautō tusitusia i le faamasinoga. Sa laau ai ma se tasi o tinā i le feiloaiga a le Afioga Lautimuia ma lona aiga, lea sa faatautaia i le maota o le Alasola. Na faailoa ai e Lautimuia na te le aiaina palota a tagata o le itumalo ona o le puipuiga o le latou lava aiatatau. Ae i le maea o lea feiloaiga, na tuuina atu ai e le Afioga Lautimuia le teutusi $500 i le matai o le aiga mo sa latou taumafataga ma tuumuli ai loa ma le faipule. Mai lea seleni na tuuina atu ai e le matai o le aiga le $100 ia te ia e pei ona lauina i le molimau tusitusia a lea tinā i le faamasinoga. Ma o lo o faaauau pea lea mataupu i luma o le faamasinoga. O tala ia mai Samoa, manuia tele lenei aso tofi lo tatou atunuu. Faasoifua ia. Talofa lava le faaopoopoga muamua o tala fou mai le siufofoga le laumua mo lenei taeao o le aso 11 o Iuni 2026. Na saunoa se tasi na avea ma Minisita Peter Dunne, e tele lava fesili e le i taliina e uiga i le faamatalaga a le Minisita mo Tamaiti Karen Chau i lana pili e lata i le $17,000 na paka ai lana taavale i le malae vaalele. Ua faailoa mai ai foi le manatu faatauvaa o nisi o faipule i tupe faaalu o lea e totogi e le aufailafoga i se taimi o lo o feagai ai tagata Niu Sila ma faigata i tulaga tau tupe. Na faaalia ni faamaumauga fou o tupe faaalu, lea pei ona lipotia muamua e le Press, le $16,686 na faaalu e Chao i le paka i le malae vaalele i Aukilani i le va o Fepuari 2024 ma Fepuari 2026, ma a tuufaatasi taimi uma na paka ai lana taavale e tusa ma le 8 ma le afa masina. Na saunoa Chao i le Stuff, e sili ia te ia le alu o ia lava ona e sili atu ona taugofie nai lo le faaaoga o taavale a le Malo po o taavale laupasese, aemaise lava le moomia o le tele o ana malaga ona o lona tulaga tofi o lo o i ai. E maualuga atu ai le tupe e faaalu i paka o taavale, peitai, e laitiiti le tupe le aufailafoga e faaaluina ai, pei ona saunoa le Tamaitai Minisita. Peitai, na saunoa Dunne i le polokalame o le Checkpoint a le Radio New Zealand, na ia taua ai lona masalosalo pe moni le aofaiga o le fuainumera na faaaoga i le faamatalaga a Chauer e faamatala ai le auala na sefe ai tupe. Aisea na paka ai le Minisita i paka e puupuu le taimi faatagaina ae le paka i nofoaga e uumi taimi faatagaina aua e taugofie atu. I faamaumauga a le Press na taua ai le $630 o le pili aofa'i mo aso e 15 na paka ai le taavale a Chauer i se paka e pupuu taimi e faataga ona paka ai. Na lipotia foi i le nusipepa e 11 isi taimi na paka ai le taavale a le Minisita i le nofoaga lava e tasi mo aso e lima pe sili atu foi ma e silia ma le tai $300 le pili. Na saunoa Dunne, foliga mai ia te ia e le o se fuafuaga lelei ma e le talafeagai foi. Ua folafola le Vaega Faaupufai a le Leipa, o le a faatapulaaina i le $20 i le vaiaso le pasese o le tagata i feoaiga lautele i totonu o aai tetele ma le $10 i isi pitonuu. Na faaseleselaina lea polisi a le Leipa i le Aso Lulu, ma na saunoa le Taitai Chris Hipkins, o le a toe maua ai ni tupe i taga a tagata Niu Sila. O se faamama avega moni lea mo le tau o le soifuaga, pei ona ia saunoa. Peitai, o le a le manuia ai tagata i nuu i tua e leai ni feoaiga lautele. E amata faamamaluina lea polisi i le aso 1 Iulai 2027 mai $20 i Aukilani, Wellington ma Kalaesetete, ae tai $10 i isi aai o Niu Sila. E ala ona $20 i aai tetele ona e tele auaunaga o lo o mafai ona maua ma taugata atu ai foi. E tusa ma le $65 miliona tālā e faatupeina ai i tausaga taitasi, faaaoga ai le tusa ma le 1% mai le National Land Transport Fund. O ia tau o le a faaaoga ai pasi, nofoa-afi, ma nisi o feoaiga i vaa i le sami, pe tusa ma le tai $25 e mafai ona faasaoina i le vaiaso mo tagata taitoatasi po o le $1,200 i le tausaga e fua i le tele o taimi e malaga ai. Sa faasilasila e le Tamaitai Minisita o Aoga Erica Stanford i le Aso Lulu, o le a faaauau pea le polokalame o le Big Sing e ala i se fesoasoani tau tupe mo faalapotopotoga o lo o faagaoioiina le polokalame. E tusa ma le 9,000 tamaiti mai aufaipese e 280 e auai i le Big Sing, ma o se polokalame pito tele i Niu Sila o aufaipese lea ua silia ma le 35 tausaga o faagasolo. O le a mafai ona maua e le New Zealand Choral Federation ma le Choirs Aotearoa New Zealand le tai $150,000 e fesoasoani e faatino ai a latou polokalame faaletausaga. O lea vaegatupe e sau mai tupe faavae a le Matagaluega o Aoga ma o lo o i ai faatasi ma le $5.6 miliona o lo o faaagaaga i le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2026 mo le musika i totonu o aoga. Na saunoa Stanford i aoga ma fanau sa potopoto i le Michael Fowler i Wellingtone i le Aso Lulu, na te manatuaina tamaiti na o latou vasega e malaga solo i Niu Sila e tauva i le Big Sing, a o i le Okesitera i le Kolisi. E i ai le talitonuga o le uluai Minisita lea o Aoga ua auai atu i le Big Sing talu mai le 30 tausaga pei ona taua i le Radio New Zealand. Ua faailoa i se suesuega fou lea ua lomia i le Nature Climate Change o lologa ia e taifaatasi i le 100 tausaga ona aafia ai talafatai o Wellingtone ua molimauina nei le faalua ona tupu i le tausaga. Ua atagia mai le aafia pea o nofoaga taalaelae e pei o Wellingtone i lologa i ona gataifale ona o le siitia o le suā sami mai le suiga o le tau pei ona faaalia e saienitisi. Sa i ai poloaiga mo faalavelave faafuasei i ni vaega o le talafatai i Saute Wellingtone i le vaiaso nei, faapea le itu i Saute o Wairarapa, ona o galu tetele na lapataiina ia vaega o le atunuu. O lologa e masani ona taua e faapea tai 100 tausaga ma tutupu i isi vaega o le lalolagi na siitia avanoa e tutupu ai ma ave ai ma ni lologa e tai 8 tausaga ma ona tutupu e fua i le taimi nei. Sa iloiloina e le au suesue faamaumauga o le fua o le maualuga o le tai, sa mafai ona aoina mai i le va o le tausaga 1900 ma le 2005, ma faaaoga faataitaiga o suiga o le tau e faamanino ai le i ai o le sootaga o gaioiga a tagata soifua i lologa ona o le siitia o le maualuga o le suā sami i nofoaga e 130 i le lalolagi. O lologa pe na o le 1% e mafai ona tutupu ai i le tusa ma le afa o ia vaega o le lalolagi i le tausaga e 1900, e oo mai le tausaga e 2005, ua amata lava ona pe tai faasefulu ona tutupu i le tausaga, ma e tele lava ina mafua mai i gaoioiga a tagata soifua. Peitai, e i ai nisi vaega o Wellington e foliga mai e maualuga atu le avanoa ma le tele o taimi e mafai ona aafia i lologa e tusa ai ma le suesuega pei ona taua i le Radio New Zealand. E lata i le 100 tagata faigaluega o le soifua maloloina e faia galuega fesagai ma tagata gasegase o le a moomia ona toe talosaga mo a latou galuega i se suiga tele ua toe faatulaga ai galuega i falemai i le ogatotonu o Niu Sila pei ona faaalia i le Iuni pito tele a tagata faigaluega. Na faasilasila e le Health New Zealand ni suiga tetele i le itumalo o Te Manawataki lea e aofia ai Waikato, Bay of Plenty, Taranaki ma Tairāwhiti. E 126 galuega ua faamuta i lalo o ia suiga, e aofia ai avanoa e 30 e le i ai nisi na galulue ai, 108 galuega fou ua toe faatulagaina, lona uiga e 17 galuega faafomai ua le toe i ai. Na faaalia e le Health New Zealand O le toatele lava o tagata ua aafia i ia suiga, o le a mafai ona toe faafaigaluega i nisi matata fou. Peitai, na faaalia e le iuni a le PSA e toe talosaga tagata ia i ni galuega e le mautinoa pe tupe toe maua, faapea ma le ono maualalalo ifo o totogi. Na saunoa le Failautusi o le Iuni, Fleur Fitzsimons, Ua ave le faamuamua a le Soifua Maloloina a Niu Sila i le toe faatulagaga o matafaioi a tagata faigaluega pito i luma i se taimi o lo o feagai ai le auaunaga ma faafitauli, tusa ai ma ripoti a le Radio New Zealand. I taaloga, sa le i faigofie le faiaoga le New Zealand Warriors o Andrew Webster ona nanā ona lagona ina ua agiga i luga o upega o fesootaiga se tala sesē e faapea ua maliu lona toalua. Ua molimauina le faatuputupulaia o le faatutu o tala sesē e fau o le poto faafoliga o masini komepiuta po o le AI, lea na afaina atu ai ma le toalua o Webster. Na saunoa le faiaoga a le Warriors, e le o se mea manaia le faalogo atu o talanoa tagata e uiga i le maliu o lona toalua. O ia e le alu i luga o upega o fesootaiga po o le social media ma ana le faamatala atu e tagata ia te ia na te le iloa. E i ai nisi o faalapotopotoga o taaloga i Niu Sila ua latou lapataiina tagata lautele ina ia aua ne i o latou tatalaina pe resitala i ni upega tafailagi le aloaia o lo o i ai ituaiga faamatalaga faapea. Tala fou ia mai le siufofoga le laumua mo lenei taeao. O la ua faafofoga le atunuu i tatou tala fou amata o lenei taeao mai le siufofoga o le laumua i Wellington, e pei ona tapenaina e Savelina Kasiano, ia ma tala mai Samoa na tuuina mai e Tasesa Lamsam. Te faafofoga i le itula e 9 le taeao nei. Lea ua 16 minute o tea nei le itula e 8 le taeao malulu i nei Wellington. Ioe, malo lava, malo le usu, tatou atunuu. Oi! Malo, malo tasi. Malo. Malo lau susuga le Lipule o le tatou polokalame. E a le mea te ata ai. Pe te le talitonu e oe ia oe. Ne, te le talitonu oe pule le polokalame. O le o le le o pe masani ana e faamanatu i le atunuu. O a mea tupu i le aiga, tuu i le aiga. Ia, lena. Tupu i le galuega, tuu i le galuega. A le uiga o lau tala foi lele, ona o taua mafutaga i taeao uma. Ia. Ta te iloa ai i ai le mea na tupu i le aiga le sau totonu ta totolo mea i le ofisa ia. Pei la lea e fai atu le faamanuiaga nei la ta le valu vau pata tu mai le faitotoa i tua. Faapea. Taua na o a mea tupu i le aiga, tuu i le aiga, ua le aumaia i i. Ioe, ia, o le, o le, o le manaia o le vaega lena, e isi mea la e te sau e te le o fiafia i le tou aiga. E sau na e sau i isi mea foi lea e tago e eu o le ofisa. Na iloa lea e le tagata lea na muamua mai, e la le faaeteete la le tagata. Galuega uma, ai a faapea e ese le se taimi e te faalogo i se taeao i le usu atu o le aufaigaluega, ae faalogo atu e pao ni iputi, a, i le taeao po e le i amataina galuega, ia po o se faitotoa, ia po o se kapoti o se falefaigaluega, ia na iloa lea, e i ai la le mea lea e tau. Ae ese la lou mafaufau i lou faauigaina o le mea lea faapea mea tonu lea e tau i le tau faamatala. Ia, o le nofonofo lava pea ma onosai faapea, ia aua, aua le ano fua i ai. E pola e potu i Ia, malo le usu Samoa. Faafetai i le Alii ua faaopoopo foi lenei aso i lo taola ma le soifua o le atunuu. Ia. O i tatou toe feiloai i luga o peau le, ia, o le polokalame lava lenei o le fiafia lava, o le ata o le taeao. Ia. E i ai le talitonuga o le polokalame, ia o lo o i ai aiga o lo o feagai ma faanoanoaga i lenei vaitau. Ia faamafanafana atu le Atua ia te oe ma si ou aiga. Ia. Ia uiga lava ia o le olaga, ia tatou te momoea ma manu, ia ae sau mala e asiasi mai, ia ma ia ma aumai ia tatou, ia ua leva ona tatou tapena pe a oo mai aso faapea aua e le iloa e se isi le taimi e oo mai ai. O le mea foi lena e taua ai le mea lea o le, o le mea e te fetaui ai le tagata, ia, faatalofa ma, a, talatalanoa fiafia i ai. Aua e le iloa lava ia aluga o le olaga pe te i ua oo taeao faapea le tagata lea na lua faatalofa, sole talofa e se tama na ma faatalofa ananafi. Ia, e moni. A, ia, mea faapena. Ia, e sao lelei. Ia, taua ia o le, o le osoosi lelei o le va ma tagata uma lava. Ia. Ia, o le, o le, e ala ona faaopoopo mai isi aso mo tatou, ia tatou te faatino ai le agalelei, o le alofa, o le faamagalo. Moi. Mea uma lelei uma na, ia ae aveese uma isi vaega o le soifuaga, aua o le olaga e le umi e puupuu. Ia. Ia, ne i te i ane ua, e sao lelei lava oe. Ia, pei foi ona i ai lenei vaitau, ia, ta feafea ae o le a le finagalo o le Alii i nai tagata ia e fetauai, a. Ia, ia. Ia, po o tatou uma. O le misi alofa. A maumau o le misi alofa pe afai i le taimi lea e ola ai le tagata, ae aua le faia i le taimi lea ua malaga ai le tagata. Ia, o le mea lena e manaia ai lava le tatou polokalame i le ata o le taeao, faamanatu atu ai se isi o e le fiafia i ai, pe le fiafia ia oe, ia faamagalo ma faagalo ma tatou agai i luma. Aua o le isi lea mea ua faanoanoa ai tatou loto o mea faapea. Ia, ae a faapasi i tua, ia, ae agai i luma, ia, ma o lau i ai, ia, faamagalo mai foi lenei toeaina. Ia, Olo atu foi lau taavale le pikia oe, ia, pei o le le pikia le taavale ae le fiafia ai. Ia, po le mea foi lele, ia, sorry ua tuai na fagu atu oe. Ia, lena, lena. Ia, e leai se mea la e ita mai ai nei le tou aiga e faguina oe. Ia, nai faamanatu o le taeao, tatou talitali e fiafia lenei aso fou. Malo le malaga manuia. Ioe, ia, la vae foi se tatou pese, nai fanau aoga, ia, lea ua tea le 8. Manuia aoga o lenei aso. Toaga le aoga ma usitai le faiaoga. Faatalofa atu ia Seioliana Sailele, manuia lenei taeao, faafetai lava le mafuta mai, ia o Isa, Is, Itsakaira. Ia manuia lava lenei taeao, faafetai lava le mafuta mai. O ka lagolago, manuia lenei taeao i galuega, faafetai lava. Ia Sione Fogaa, ia le susuga ia Saulo Faaea, ia manuia lava lenei taeao. Rachel Sifa, ia manuia lava lenei taeao, faafetai lava le mafuta mai. Amelia Faamoana, ia faafetai tele lava. Malaysia Viliamu Toleafoa, manuia fuafuaga o lenei taeao Viliamu. Silia Miss Call, ia manuia lenei taeao, vaai atu e ai mea vevela ia au igoa ia tau mai. Ia ma le susuga ia Somoa, faafetai tele lava. Live Melei, manuia lenei taeao, ia Testiva, ia ma le afioga ia Seiuli, Siuta Sua, ia o le a tatou o loa i le pese lenei, ia ma le susuga ia Soo Falemoe. Nofo ma mafaufau i lenei olaga I le faigata o le soifuaga E manatu ai matua i aso ua alu Sa taumafai mai mo oe ma au Faafetai ai le Atua ua umi le ola Ua ia faataunuu o ta moomooga E tautua atu ai pea oe lau Samoa Ia maua o le fiafia aua le faanoanoa. Uso matua fafine ia tautuana O oe o le lumanai o lau Samoa Alofa i nai matua ma lou aiga Ia maua le taulelei aua le faalumaina Faafetai ai le Atua ua umi le ola Ua ia faataunuu o ta moomooga E tautua atu ai pea oe lau Samoa Ia maua o le fiafia aua le faanoanoa. Samoa lou atunuu pele i lou agaga Se i toe liuliu pea lau taga Toe tu pea ma toe vaai le amataga Vaai ia Iesu ma lana faaolataga Faafetai ai le Atua ua umi le ola Ua ia faataunuu o ta moomooga E tautua atu ai pea oe lau Samoa Ia maua o le fiafia aua le faanoanoa Faafetai ai le Atua ua umi le ola Ua ia faataunuu o ta moomooga E tautua atu ai pea oe lau Samoa Ia maua o le fiafia aua le faanoanoa Faafetai ai le Atua ua umi le ola Ua ia. Ua mafai nei ona faatau top up a le Digicel i luga o le website a le ClickX Pacific. Mafai foi ona lafo ai lau seleni i le MyCash a le Digicel i Samoa, Toga, Fiti ma Vanuatu i le fee e na o le $5. E lelei le rate i aso taitasi ma e faigofie foi ona lesitala ai oe. Asiasi i le website www.clickx.com e lafo ai sau top up a le Digicel pe lafo ai foi sau tupe i le MyCash a le Digicel i Samoa, Toga, Fiti ma Vanuatu. Mo nisi faamatalaga faafesootai i le 021 5633 44. 021 5633 44. Seki ia Digicel. E i ai se isi o le tou aiga e faapea sona leo, pe faapea foi. Faamata e avea le tale ii ma le tale masani e taofia ai latou mai le faia o latou mea masani ai. E tatau ona latou o e fai suega o le tale agai i le coughtest.co.nz. Fai le suega o le tale ma faailoa i le fomai coughtest.co.nz. E leai se totogi. Fualaau talavai, e i ai tulaga lamatia ma tulaga lelei o fualaau. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E lē tatau iā oe ona natia aafiaga o le kanesa o totoga sā o tamaitai. Mo le silafia atili, asiasi i le powerofknowing.co.nz. Afai oe e popole pe lē mautinoa, talanoa i lau fomai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. Malo faafetai o lea ua 26 minute o tea nei le itula e 8. Ia, o lo o tatou i ai pea i le polokalame le ata o le taeao. Toe faatalofa atu i lenei taimi pe afai o lena faatoa e mafuta mai i le tatou auaunaga. Malo, malo lava le faamalolosi i lenei aso. O nafi na ou alu atu ai tu lau taavale i le pamu lea a tatou le i taugofie. Ia. Ia e la e $2 80 tupu sene le 91. Ia o le 95 na e $3 ma le 8 sene. Ia o lea po i ai le pamu faapea i tai i Lower Hutt. Ia. Ia vaai ai agai ai i ina e utu ai taavale ona ua taugata lava penisini i lenei taimi. Mo. Malo. Manaia ta amata atu i le vaega lea o taaloga lea na aumai aua lea ua matau atu i luga o upega tafailagi foi. Tele ina aafia ai nai tama taaalo ma latou aiga. Ia lea ua aafia ai le faiaoga lea le Warriors. Ah, i tala sese ona e fau mai e le poto faafoliga lea pei ona aumai tatou tala fou e Savelina. Ia, o le mea foi lele le, ia, lea ua taua e le faiaoga lea le Warriors, ia, o ia e le, e le alu i luga o mea o upega tafailagi, e pei o talanoaga a tagata. Lea ua taua mai ai ua maliu si ona toalua. Ia, ae matua sese lava Ia, ia, o le mataupu lea e le o se mea fou. Ia, ua leva tele le tatou faamanatu ai i le atunuu. Tautuana ma tatou o le tele o tala ia e pei o le tele o tala ia tatou te faaaogaina e tatou ia i tatou news ma tusitusiga. Ia, e pei o tala mai le Radio New Zealand. Ia. Ia, o le Stuff, ia, o le The Post, le newspaper a Wellington, New Zealand Herald, e fesoasoani foi. Ia, e pei e tatou te le aumaia ni tala mai le Facebook. Ia, mo. Luga o social media, ia, o le tele o tala na e le ni tala moi. O isi tala, ia ua faigofie lava ona fau e le tagata le tala pei e se mea moi. Ia. Fesoasoani i le AI poto faafoliga. Ia, o le mea lena e taumafai lava tatou, o le a se tala e te maua, ia siaki ai i news ia a Niu Sila e pei o le TV1, Ia. o le Radio New Zealand, pe a e le vaai ai i luga i ina lea ua faapea na e faitau i le Aso Gafua, a lea ua oo i le Aso Lulu, Aso Tofi, Aso Faraile, e leai lava se mea o e vaai ai. Ia. Ia na e masalosalo pea pei e le moi le tala lea. E oo foi i luga o TV, aki atu lau news i le afiafi e uma lelei lava le vaiaso e leai se mea o sau ai. Ia atonu e le taua le vaai a le aufai news, ia pe le moni. Moi lelei. E faaitiitia ai le faaseseina o tatou i tala i lenei taimi. Ua ese lava lenei taimi ua tele o tala sese, ia ae o le tele o ia tala, ia e afaina ai ia nai aiga, nai tama taaalo ma tatou uma lava. Ia la, ia ma faaeteete le mea lea pei ona aumai tatou tala fou e aua le tatalaina mo mea foi ia o link, ia ma isi upega tafailagi na aua e tasi lena vaega o lo o aafia ai tatou. Ia, e moni lelei lava. O nei le, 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 le atunuu lea o Cook Islands, Ia. Ia pe lena i ai le sootaga lelei ma, ma Niu Sila i nai tausaga ua mavae. Ia, vaai atu la ia, ia Cook Islands tusa e pei o, o lea sa i ai i lima o Niu Sila, ia ona faamatuu atu lea e Niu Sila ia Cook Islands e vaai ia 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 ana upufai, ia lea e faamalumalu lava Niu Sila. Pei lena lomia i tatou tala nei. Ia, ae ua ala ona fai atu ai le tala tasi i le, i le vaega lea. Ua matauina le tamaoaiga o nuu ia o le Pasefika i le gataifale. Ia. Ia, la taatia la Cook Islands, la see atu ia Tuvalu. E pe 280 i lata i le 300 tagata Tuvalu e ese ma Tuvalu i tausaga uma lava. E o i Ausetalia e nonofo ai i lalo o le vaega lea o mea o le suiga o le tau. Tusa o tagata ia ua ala ona maua le avanoa e o i lalo o visa faapitoa ia o le suiga o le tau. Ia, ua tatou vaai atu nei la ia Tuvalu, o valoaga la i ai, oo atu 2050 ua leai se Tuvalu. Ae faafetai i le Alii i lena fuafuaga. O le mea la lea ua i ai Cook Islands, ua tele ina omai tagata i fafo nonofo ai. Ia ua toagaogao la le atunuu, ona e tele foi la motu o Cook Islands. A o le mea lea e fia fai ai lau tala, o le tamaoaiga o gataifale o le nuu lea o Cook Islands o le Tuvalu. Lei, lea ua uma Tuvalu, lea ua fai atu o nuu o le Pasefika, a. Tuvalu lea ua, lea ua o tagata. Ia, a o le a foi tamaoaiga gataifale o Tuvalu. Fai la lau tala o Cook Islands. O le tele o faasalalauga ia aumai nei, ia, na, o le, o le, o le, o le, le ata na ou matamata latalata ai lava na ou nofo ma mafaufau faapea, o nai aiga foi ua la ua fai a latou social media account. E faasalalau ai mea e tutupu i totonu o latou atunuu. E na maua ai lea o latou tupe. O le isi la aiga lena, ia, e i ai le trailer e toso mai tua, ia ma le pasika foi le quad bike. Ia, na o loa lea o le tina ma le toalua ma le fanau, o tama toalua ma le fanau, toafa pe toalima. O atu loa lea, pe o atu i nei po lua e Wellington e fagota ai, a, i ia le motu lava lea. Na ona o atu e gatai tofu ma le lala laau, a, matafaga. Ta mai o le fine, o le tamaloa o le fine ma tamaiti toatolu pe toafa. Ia a tu le isi ma le camera e pue atu. Ta mai loa lala laau, ia feofeoai lava lea i luga o le aau, o le aau e pe gata i tulivae le loloto. O le a le mea e fai? Mataulia foi le tatou mea, le tatou faiva foi lea o le tuiga. La e faalogo i le faiva lena. Tui. Tuiga. Tuiga. O le soga lave la le faiva lena Samoa, e leaga ai le amu. O le o tuitui le amu. So e tui lava le amu na omai na fai, ia, lea foi le mata taulea le tau o le, o le mata a. Le tautā le mata e, a, e sasa i luga o le sami ma, na o lea ia i totonu. O matua ia ofo lava sole le tamaoaiga o le gataifale. Ia, vaai la le afioga ia le, e fai le latou lio lapotopoto lava foi lele. Ia sasa lea o luga o le sami le lala laau a le savavali i luga o amu aua e le loloto e papau. Taimi la na maua ai, ai po e lima e tamaiti. Tumu le wheelbarrow. O le tu atu a, ua luga le ua mai ia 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 nonofo uma i ua lenga sasa mea o mai ai totonu a. Ia, ai na ua mai la le faiva ua le umi ana o atu ngā tai o mai. So le tumu lelei a le wheelbarrow. A vai la ia o funga, toi ngā funga eseese. Ai pue e lima. Ioe, ou te le o vaai atu lava ita i se matatao, no, te leai ma se mea na ou vaai ai. O le matua lalata la o ia. So, fai lau tala ou faapea, a faapea gataifale o Samoa, Ia. o le matua matautia. Ia, o soaiga o funga, o mo mea o, o foi lele, o i'a ia, i'a ia au, a, Ia. o saesae. Ia o le aloalo. Ia o le aloalo. O le matua tele lava sole. O ta moomoo faapea fefe pe a faapea ni, ni gataifale o Samoa. Ia. Savalivali atu ai gatai sasa sasa la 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 aua mai ma, ma le tui ia. Tele o ai na faaaoga nisi vaega e pue ai ia, a o le uiga o le tala. Ia. O le tamaoaiga o le gataifale sole. Manaia. Ia, le mea lea e maua pe a leai ni tagata i nuu a. Ia. A e fia alu atu ai gatai, ia na o le sau lava ma le uta ia, e sau loa tu leai se auauai mai ai, ia toe o taeao, toe o foi le isi faiva. Ae o le mea lena e ala ai ona taua le mea lea, aua soona faaogotaina gataifale. Ma aua le foi lele tuia le amu. Aua le tuia le amu. Nofo ai i'a. Ia ma faaeteete, ia ou te le o toe vaai lava ni, ia ai lava fai e nisi ananá e le o iloa e tatou mea o le ava niukini. Sa tautia foi lea mea sole. Ia, e sao. Na ngā tala ta vaai, a so ha la. Ia, ai sa molimolu e foi mea i ava niukini, ia. Ia, sa ou, sa ou alu foi ia mo le mea o le tataʻi au e isi tagata ia, taatai loa mulimuli ane uta matua, e le manaia. E le lelei ia. E le lelei. Ia. O le, o le isi vaega tasi ta talanoa ai, ia lea tala le tatou laina pe a fia faasoa mai. I. Matauina lava ua vaovaogata lava ia fualaau faasaina i le lalolagi atoa. Sole. Ia o lea na lipotia foi i news le cocaine na maua pe a ma le 35 miliona tālā. O se o le mo mea o piliki na aumai e fe, o le, o le tele ia o le mea na uta mai le vaa nei, ae na maua la i taulaga. Na maua i le custom. O le vaa faapea na alu ese mai i Chile, ia sau ai lea i Peru, sau i Colombia, sau i Panama, taunuu mai lea i taulaga. Ae na masalomia e le custom ia ituaiga piliki ia. pei e le consistent foi lele e la e vaai atu lava masini e ese foi lava le teuga a e se fesuisuiai. Ia ae laga e maua le 100 kilokalama le tele o le o le cocaine na i ai, e oo atu lava i le 35 miliona tala le tau. Manatua la le 35 miliona lea, o tupe ia e aumai i totogi o tagata faigaluega a, ia o penefiti ma tupe, o tupe ia sa tau e alu e faatau ai ia le susu, utu ai le taavale, faatau ai le falaoa, totogi ai le pili o le moli, pili o le vai, pili o aoga. A o lea o le a le alu le 35 miliona i mea ia, ae omai i i i cocaines, lea la e mafua ai, le gata e mamai ai tagata, ia ae matitiva ai tagata. Ae faafetai i le Alii lea na maua e le Custom Niu Sila i Tauranga. O le, o le uiga o le tala e fia faamatala, e le na o, e le na o le Pasefika, o le lalolagi atoa. O le mea lena le inaina ai lava Donald Trump i le i, i nuu ia, nuu la ia i, i, i continent lea o Amerika i Saute. Tele ai Ioe, lea lavea ai Venezuela, Mexico ma nuu uma na, ia. E moi lava e le lelei le mea lea ou te faia aua e leai tamai vaa ninii ia e malaga i le va lea lea e tafana e Amerika. Ae pei o la e vaai latou e tele tagata Amerika ua afaina ola i mea ia. Toe tele le tupe lea e sasaa aveese mai ma Amerika ae sasaa i mea la ia. Fualaau faasaina. Le mea lea e gaosi ai mea ia. E le malolo, ia lea ua tatou iloa i le taimi lenei i Samoa, lea e, a. E sao lelei ia. Mea na ta te tuutuualalo ai ia talosia o tagata uma ia e faigaluega i port, pe o le uafu, o le malae vaalele, a. Ia. Tagata e faigaluega i luga o le uafu o tiute, o le tagata faigaluega i vaa. A faamaoni lava latou, malolofa latou ia latou, malolofa i le atunuu. Ia. Ia, o a faiga piopio latou te maua, aua ne i latou au ai ma latou i mea ia e maua ai latou tupe, ae taumafai e faaalu mea ia i totonu. E le o se mea lelei. A, a vaai se Matagaluega e tatau ona tumalosi i mea ia o le puipui o le, o le, o so o se atunuu ai i mea o fualaau faasaina, o le Matagaluega lea o tiute. Sao lelei. E moi lava i le Matagaluega o Leoleo. Ia. Ia ae pei o a le siaki e le tiute ia se uta e avatu i fafo, e le mafai ona alu i tua. Sao lelei ia. Lona uiga, o le, o le, o le malosi ma le vaivai o le, o le, o le alu atu o le fualaau faasaina i totonu o Samoa, ia o le vaega lea i le Ofisa o le Tiute e tatau ona tuumalosi ai, ia, ma le fesoasoani. O atu ai ma le aufaigaluega lea i luga o le uafu. O atu ai ma le aufaigaluega i luga o le uafu, o atu ai ma aualii ia e le feoai i luga o vaa. A, ia o lena. E le tatou valauli Ia, malo le soifua. Malo le soifua i lenei taeao. Malo, malo, malo le soifua. O a mai le taeao? Ia, manaia ia o le malulu ai nei au ki lalo. Oi, Leaupepe. Malo Leaupepe. Malo le soifua. Tai lava. Tai. Le, o le faalogologo a. I mea foi ia o faiva i aso ia pei o le mea lena lea faapea o le tutui. A. Ia. Ia, sa faaaoga e matou ia i aso la o matou, matou, o le faiva lea sa fai e matou ma si ou tina fai na ou ola mai ai ma, ma si o matou aiga. O le mea e faaigoa o le, o le sasae. A, ia, o le a. Ia, ia. O lalaga e tusa e saelua le, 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 sae, e le launiu, a, ona lalaga atoa ai lava lea o le ola. Oh, oh. O le ola la na e mautinoa ma matou i tai i le vaa, na avatu loa laia faatumu lelei le ola na i le amu. E, e. Tao mai loa laia i le isi tulimanu o se pupu amu tele vaa na le, a. E. Ia, ma nai fakotoi la foi ua fai au laau vai. E. Ua loa matou tu'i atu loa la i le isi itu atoa e sio vaa na le amu na e tu'i faaguti le amu. O i'a uma o pusi o a uma ituaiga figota i totonu o le pupu amu lea, e alu uma pei ua sosolo la agai i o i le pito la e la e la e o le o le ae le iloa o le ola la ua o i ai i totonu a. Matua tele lava la le ola a. Ioe, tusa o le launiu atoa a. Ii, tele. Ia, Na, na, na o atu lava lea ia o tafa ma tuitui atu lava, ia, a fagalo sisi loa i luga ia, ia le ola tuu i luga o le vaa. Ia, ona auau ese loa lea o le, o le amu toe togi i lalo, a ua fau le i'a ma, ia, o le fuga, o tuuu, o a lava, o malau, leaga o pusi, ua i totonu uma o le ola, a. Ia, E moi la sa faigofie ma tele ai foi le tamaoaiga e maua ai le tausiga o aiga maua fua, a o le afaina ai la o le lumanai la o le sami, a, o le e sao lelei. Ma tosa ai foi isi faiga lea faapea e fai i le launiu e avatu le launiu soosoo vaa gale ae a. Ia, o faiva la na, ia, e afaina ai foi le amo. Ia, pei o mea na faasoa foi au ia, e ese mai la le mea la lea o maka faikasi vai e taulea ia. Ia, e afaga le, ia o isi, o isi maka e savali lava ma pao le sani ona oko lea ia kofu i lalo ae vaai po o fea la e kakau ai mo maka eleele ma mea faapena. Ia aua o isi maka e pao atu lava le, ia le vaa ae muamua i luma tautai e vaai po o fea le mea e kakaʻi agai ai faagale ia le aufaiva e ka agai ai le a. Ia sa. O fesili atu Leaupepe, o le faiva la lea, o e i ai ni upu o faaaoga e failauga i lenei taimi e maua mai le faiva lena, lea tou te faaaogaina o le ola ma le. E le o i ai se alagaupu e fetaui ma le faiva lea o le faaaogaina o le ola. Ae pei o tau faalogo lava, ou te le iloa po o i lea e sau ai le upu lea o le tui le mulipapaga. Pe leai, faasao mai maua ma fesoasoani mai. Ia, manatua foi o le tui o le mulipapaga latou pei o se tapuaiga faagale o la e fai mai tua i le au tapuai. Ua pei o lona faauigaina lena, ae i ai le mea na mafua mai ai. O tau faalogo lava i le aumatutua pe mafua mai i faiva nei o le tui, tui atu le mulipapaga. A, ou te le faasao mai lava maua, ae pei o lau fesili lena, ae faafetai mo le faasoa. I, na manaia le fesili ae pei o lou ia lena vaivai faagale o le ia tapuai mai ma tui mai mulipapaga o le uiga o la e o le tapuaiga o la e fai mai tua. A. Ia, mo. Ia, ia i te ua te ua sese ai ma faasese ai faafofoga a le atunuu. Aua le popole. Ia, O lau fesili lona lua la, o le taimi la le ua o ai i totonu o le ola, e faapefea la na tou aumai ai, e tafana i le matatao, tulou, pe le a le faiga e fai ai? Leai, aua foi o lea ua, o lea, o lea ua leai ma se suasami i le ola. I, o. Ua, ua sisi i luga, alu ai i lalo le saimi latou ona sii lea o le ola i totonu o le vaa, ona toe auau i lea o le amu lea sa faatumu ai le ola. Ia, ua na o i'a ia ua i totonu o le ola, ia ua fitifiti solo. Ia, e le tapea, na ona uma lava sasaa i totonu o le, o le, o le vaa, ia na fola ai lava laia i totonu o le vaa, fitifiti ai lava latou faagale i totonu o le vaa. A. Ia, a, ia toe faasolosolo atu le isi pito. E uma ane pe faalua, faatolu na, na tutuu i galo ma, ia, e omai, ia, ua, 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 ua pepe nai isi i'a ia ua lea ua ma, o le i'a e, a, a leai loa se suasami, ia, ua paulia faagale ma, ia, e vave lava ona afaina foi le i'a latou. Ona e alu ai la le faiva lea i aso ia a? O matou faiva na ma si ou tinā na sa ou sa ou ola mai si o matou nuu i Apia. A. Ia, si o matou nuu i ina i Moataa, ia, tulou foi le faafofoga mai o si o matou nuu. A. Ia, ia. Mea tonu lava la ua i nei le faletalimalo la le o le Taumeasina o i ina sa fai ai o matou faiva nai aso la. Ia, ua afaina ai na si o matou nuu, ia ua punitia uma le tele o faamanuiaga ona o le faletalimalo lena. A. Ia, mo. Si o matou nuu lea sa i ai le pa agae. Oh, a ua leai foi. Ia, ua le toe faia se pa agae. Ia, o pa agae na aua pei na o Moakaa ma o i Lotoanuu nuu sa fai pa agae i aso ia i Upolu. Ia, e toso lava le faalau le uaea vaega le faalava i le isi itu faalava i le isi itu, ia ona, ona kaka'i mai lava lea sau lava la i ai la le mea lena e tau o le muli o le pa, e i ai le uaea umi lava i luga e, ia, e o atu vaa upega e alu atu le, e fau ai foi fale tautai e tutu ai i tai i faalava na o le pa. A. Ia, ona o atu loa lea tautai ae i luga nofo ai ina e tilotilo mai la agai i tusa e tilotilo mai agai i le itu lea i gatai atu o Vaiala ma i ina i, a. Ia, o ina e vaai mai loa la tautai i ina ua galugalu atu faagale, ia, aua e i ai foi le talitonuga lea o nisi tautai, o le taimi lea o le suasua o le tai, o le taimi lena e pei e amata ai ona agai atu mo aui'a vaai ua onoono atu agai i luga, a. Ia, e tilotilo mai loa la i ina tautai ua amata ona alu atu faaaui'a vaagale, ia, ona talo mai loa lea i nai tagata la ia i lalo i mea o vaa upega. Ona taatito loa lea ia sio mai ma agai mai, ia, lea e i ai ia, ia, ia nisi foi o alagau foi ua, ua tolo vae le upega, atu loa tala le upega, ulioso i lalo ia, ia le aui'a i vaa upega. Ia, ona olo vae mai loa ia e faasolosolo mai i totonu, faasau lava le i'a seia oo i le muli o le pa. A. E maua ai le. Latou pa o i totonu ia, ia ola le mole agae i totonu i ina. A. Oh, ia, ia. o atu loa isi taufetuli e taufetuli atu ai isi tagata tapuai foi ia i uta aua e oo loa i le taimi lena ia ua tele o atu nofonofo i gauta le le taligalu, talitali le taimi e vaai atu ai ua maua le au i'a. O le i'a la lea ua sau i le muli o le pa, e i ai i'a foi ua fia sosola i fafo ona oso loa lea i luga e taumafai e puna i fafo ma le muli o le pa. E oso mai i fafo, a o lea ua e tu atu i fafo ma le mea lena e tau o le alamea, o le alagamea. O le upega lena e tatau i le laau magalua hoagale. Ia na faatatala faalautele lau alagamea na ae sapo ai i'a ia e puna mai fafo. Ia o au i'a la na e te alu mo ia le fale e le afaina i'a na e a o ia ia moka i le muli o le pa. Ia ona faatoa pe malolo lea ia ia le aufaiva ia oo i le isi aso ia o atu loa ia ma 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 tao ka tui hoga le ma lau mai i luga. Ma le faasoa hoga le aua sa i ai foi ia ma tusa o le pa na sa faatupe e le vaega o le aufaipese a le Ekalesia. Ia e sa i ai foi mea na e tau o le auvaega na e faia latou sea na i tagata uma o le aufaipese e faatauina le vaea ma mea faapena. Ia ua tufa loa o le aufaisea na ia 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 matou lea faatau i le taimi na e tai 3 seleni i le agae tai a tai 5 seleni faatau savali vaega. Ia nai faasoa na lenei taeao o le tatou polokalame. Ae ailoga o toe faia i lenei taimi e nei tupulaga i lenei vaitaimi. E le gata ua le o toe faia, ia ua seasea foi toe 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 i ai ni tautai pei o nai toeaiina i aso la. Tuu atu loa i le mea la lea o lea ua fai ai atinae ia pei o faletalimalo, ia ua afaina ai foi le a ia isi o matou lava lea nuu a. Atonu a tele o nisi nuu ia o la e i ai nai a latou foi tautai o la e e soosoo mai lava foi nai fanau foi. O le a se maoae o se faiva o e manatua i le tou paanae lea ma le tou faiva lea i taimi o ia? Ia, ona o taimi na, ia, e ta te le iloa foi, aua e le, e seasea, e seasea ta faitau foi se tele o le i'a. Ae a fua la i ai i tagata ia e tupa i ai ia, a, faataitaiga, a faapea e toatolu pe toafa tagata o le matou aiga e le i totonu o le aufaipese, ia, e faaupu le, tusa o lea e faaupu mai taimi o le aufaisea, a o ai taimi o le aufaitumavae. O le a le tauga o le upu? O le aufai, o latou na o aufaitulavae na o le aufaisea na, o lea e saosao i le faiga o le pa. Tulavae, manaia foi. E tofu la le tagata lea o le o le aiga lea ma lou ma lou lau tulavae e fai. Uiga a faapea e tai $100 a le a le tagata, ia uiga e 400 tagata, e 400 tou tupe. A. A faapea la e oo i le taimi e mau ai le pa, ona tufa loa lea faapea, ia tai $10 i le tulavae, uiga e 40 i'a a le matou aiga. A. A faapea la o le matou aiga o lea e i ai ma le tautai lea lea e tu i luga o le fata o le toeaina o le matou aiga, ia e tele atu i'a a le tautai. A. A faapea la o lea e i ai ma lou uso laitiiti po o lou uso matua lea e alu i tietie i le vaa upega e o tala le upega, ia e ese foi le tutufaga mo latou ia i le vaa upega. A. Ia afai e tai 20 i'a o le vaa upega, ia e tai 30 i'a a le tautai, tai 10 i'a a le aufaitulavae, o le tele lena o i'a a le matou aiga. So, a tuufaatasi la ia le nuu, o lona uiga e ova atu ma le 300 i le 500 agae i le taimi e, a. Ia, ia, e sao. Ia, pei o le tele lena i lena taimi. Ia, na aua lea o outou ia e faatau tou i'a, a. A na lalaga o ako, tuu i ai i'a i totonu, ia matou savavali e taitai a faitoalua, ia na taitai loa le i'a faasavali atu lava i nai vini, faatoia, alu atu a. Ou te manatua ai lava nai matua o toeaiina o ai matua o si lea sa le Le tuaa Pele. Leai, ia, ia o le isi la auala na i le ui uka le ui ane nai fatoia i uka i le Vaimauga, a. A le ui atu i le sikoino le vai seeta. Oi, oh, ia, ia. Oi. A. Ia, o sila matua na, o sikoina o le vai mo si ona, si ona faletua i lena vaitaimi. Ia. E le mafai na e foi fua pe a e afe i le fale o le vai. E te le iloa i ai, ia, po o le agalelei ia foi ia matou i lena vaitaimi. Ia, Aemaise foi ona sa taugofie i lena vaitaimi, a. Fiafia e faafoe ia tuu mo latou e faaeauauai ai. Ia. Faafetai. Tai lau pepe mo lau faasoa matagofie, e alofa tele atu lava. Ia manuia foi lenei aso ma lavasiga. Ia, manuia, faafetai mo le meaalofa o le tatou faigasolo lea ua maua mai. Tele lava. Faafetai foi lou lagolago. Masalo e ua taunuu mai le tou au nei, ia lea o le a tali faalelei atu. Ai le le tamaoaiga Wellington. Ī, mo le tamaoaiga i nei. Ia, soifua ia. Ia, pa soifua. Susuga Leaupepe Pili Ioane lea e talanoa mai, ia lea la talanoa ia, lea la lua talanoa ma Leaupepe Tele, Talailene. Ia, o Leaupepe faifaiva la lea. O Leaupepe foi lele tu i maliu le la. Mo le mea tasi e momoli atu ai le faafetai e tusa ma le sao o le latou au. Ia. I le tamaoaiga o Wellington. Ia, aua lea foi la aumai, lea foi la aumai o le latou sao, ia manuia ai hotels, Ia. faletalimalo, Ubers, taxi, ah. Ia, lea la ta le tatou pese, ae se i talanoa ia Leaupepe tu tootoo lea la, lea la faatasi mai. Ah. E momoli ai le faafetai. Aua o le mea sao lava, e tatau ona leai se taaloga o le vaiaso nei. Ae e tatau ona leai se taaloga o le vaiaso nei. Oi? Aua pau lava lea o le au na faiaina i le vaiaso na tea nei, a le sau ai. Le, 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 pe a tatou o i mea sao, o le isi mea. Ia, ae ona o Wellington lava ia, o le mananao e ia tele pea tupe ma faaolaola le tamaoaiga. Ia. Ia, o le sao lena o le au lea Aukilani ia tatou. O le a la le mea e fai? E momoli ai le faafetai. Momoli ai le faafetai. Ia. Pe a lua talanoa. Ia, o lea, o lea la utu tootoo le tatou aso. Toe faaoo atu le tatou pese lena o lea ua faatasi mai le afioga ia Leaupepe Talailene, o le faatonu o le tatou kamupani telefoni o le Digicel. Ia, malo le soifua manuia o lenei taeao Leaupepe. Oka se malulu nei Wellington. Ia, e faapena foi matou i Aukilani i lenei taeao, e ui o lea e susulu mai le la, ia, a ua fai si maatiati foi o le malulu. Ia, atonu o le tau lea e pei e tau amatamata atu ai le tulaga foi lele o se faalogona manaia o le a tupu i le Aso Toonai. Ioe. Tailo la ia outou, ae pei o matou, o lea ua amata ona tau sao le tala a le matou toeaina Magele foi lele. Fai mai o le au a tatou pei o le pusi foi lele, e tele ona ola. Se vaai ai ua fa taaloga sosoo faiaina a lea ua semi fai. Ia, sao lelei oe toeaina. Pau lava la lea o le taaloga tatou te fia taaalo ai o le, ia, tapenapena lelei mai alii le tou au. E le faigofie foi le matou o atu. Ia, ia. Ia la foi ua fai atu i tama, fai atu vaai. Ua fai si o tatou tigaina i lenei mau vaiaso ua mavae atu lea na tele ai a tatou saoga pusaapa ma, ma, ioe. Ia. Ae mai foi le Aso Toonai e, e faaletonu. Ia, vaai le vaa na e alu i Picton feosofi sao ai lava matou o atu ai agai i le North South Island. Aua ne i toe sau se isi i luga nei. Malo, malo faafetai tele lau Afioga i le Pepe Ia, tatou tau fai faatalofa. Ia, ae le i amataina la le ta talanoaga, ia, o lea ua faaoo mai ia foi le le faafetai a tagata Wellington. Ia, a le vaai atu, o lea ua faatupulaia mai le au matamata i lenei taeao. Ia, pe, pe moi le faaoo atu o le latou faafetai, fai mai le faafetai. Ia, a tou talanoa ma le Afioga i le Aupepetele, momoli atu ai le faafetai tele lava i le, foi lele, i si a latou au lea e malaga mai. Ia, o le a tele foi ia le a, tupe e sasaa mai totonu mo Wellington i lenei vaiaso. lea la agai mai ai le latou au, ia ma toatele foi tagata o le a omai e tafafao, ia ma asiasi mai, ia ma faatuputeleina ai lava le tamaoaiga o Wellington. Ia lea la e momoli atu ai le faafetai tele faaoo atu i lau Afioga. Ia o lea e faalogologo mai tagata Wellington i le i se faafetai e momoli atu e faaui atu i lau susuga i le o le o le a tu tootoo i le aso. E le afaina lena tulaga, o lea matou te iloa le faaletonu o le tamaoaiga na i ai i totonu o le laumua i le taimi lenei. Atonu pau foi lea o le taaloga o le a toe tumu ai le tou stadium, ia aua ana le o atu foi le matou Warriors i Aukilani e le tumu. Ia o lea foi la o le a o atu le matou Blues, ia o lona uiga o le a faatumulia foi. Ae aua tou te popole tele, o lea ua matou iloa e le faigofie le taaloga. Ioe, o la ua matuai ua i ai foi nai fesuiaiga. La foi ua fai atu, toe aumai pea le alii lena o Bevan Barrett e faataalo. O ia. Ioe, aua o lea la la tatou atu lolo, a faaletonu, ia na toe tuu ai loa lea i lalo o le mea na sau ai. Ia ae toe omai le, ae toe omai le tatou au. Pau lava le mea lea ma te, ua matou, ua le atoatoa ai matou tapenaga, ua le, o lea ua faasala si a matou tama lea na puea ia le tama Crusader foi lea lea na red card ai i le vaiaso na tea nei. Ia. Ia la ua faasala ia si uso lea. Ia, ae atonu o le a faaaoga foi le avanoa e toe faaaoga atu ai matou tama ia la agai i Peretania, pe o se tutu. Ia, e ui e lalo i malosi lelei ia Dalton Party. Ia, e pei o nai sui ia o le matou au lea ua saini konekarate i atunuu i fafo. Ia. Ia, lona uiga e oo atu i le tausaga lea ua le toe vaaia foi. Ia, ae pei o matou tama laiti e pei e le matou numera 8 lena. Lea e tau popoa mai. Ia, e pei foi e vaai atu i le tou au. Ua alu ese atu Savea, ana ua manaia le toatele o nai alo ma fanau na ua ifo, ia, tuu atu e ma nai experience o le au matutua. Ia, pei o le tulaga lena lea ua uma ifo le season o lo o tu maualuga le tou au. Ia, ae o le tala a le tamaloa Magele lea na matou pitonuu. Ia. Fai mai, oi ma se aoga o le uma o le season o sili ae le siampini. Ioe. Ia, pei la o le agaga lena e aua foi tou te vavevave tele. Aua e le iloa mea tupu i le Aso Toonai. Ia, e le o se mea lelei lena mea o le uma o le season o la e numera tasi. Ae uma le tou season nei i le Aso Toonai pe a te ua manumalo le matou au. Fai atu ai foi lele tapenapena uma i mea e lua. Ioe. Manaia, ese le manaia o lau talanoa, ese lou lototele. Ou te iloa a faapea uma tagata Aukilani ma oe le au Pepetele. A faalogologo le tou au i le blues, ia, o oe le isi tagata e tatau ona aami e le au lea a outou foi lele, e foi lele, se i fai se tala, e faamalosi i tama. Vaai la le manaia o lau sausau i lenei taeao. A faalogologo la le tou au i lau sausau lea, ou te iloa le matua faigata o le taaloga. Ia, a o le tapenaga ia a le matou au, ia, tapenaga masani lava. Ua iloa foi e le, ua uma foi ona faafesootai atu i le faiaoga le ituaiga plan e pe toe faaaoga le plan lea na faaaoga i le taaloga a tatou muamua, pe toe sui se isi kia e tuu i ai ia le aluga o le taaloga i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, ae o le matau atu i pepa, pepa ia ua taulia o le tatou taaloga, e oo mai le aso Lua le e 24 itula talu ona tatala ia le faatauina o pepa. A 24 itula talu ona uma ona tatala pepa, tatala le faatauina o pepa, ae ua oo atu i le 15,000 tagata ua uma ona foi lele ua taulia ia ticket. O lona uiga, Aso Tofi lenei, e i ai lava le manatu e oo atu i le aso o le taaloga, ua matua faatumulia lava le malae. Ioe, ou te iloa foi toatele tagata outou ma Aukilani lea o le a malaga mai i le tafafao i inei i Wellington ma taaloga. O le 15,000 lena na taulia i le aso lena, o tagata Aukilani uma lava. Ioe. E leai ma se isi o outou ua faatau se pepa. Ua masani lava outou i le nonofo i le fale ma tou taputapuai mamao atu. A lea ua matou atu mamao foi e faatumu le tou stadium. Ia, ae le afaina, e le afaina, e pau lava le mea taua. Lea ua ou fai atu i le matou vaega, ia, e mulimuli tatou, ia, ae se i tatou matamata i feiloaiga a le Sifi ma le au tietie solofanua i le Aso Faraile. I, o ia te manao e malo. Na ua ou, ou te le o popole tele po o ai e malo. Ae o lea ua ou fai atu i ai i le aualii lena, o lea e latalata mai Aukilani, o ai, o le a le mea e tupu, o lea e avanoa lou tootoo ma le fue e avatu e faaaoga e vave fai ai le tou maliu i le Aso Faraile. Ia ona toe vave momoli mai laia e matou te o ma matou i lalo, le iloa pe toe manaomia e tuufue ma tasi i lalo pe a te ua. Ou te iloa o lou tootoo o le au pepetele ai ana faapea e mafai ona tautala ane lou tootoo ia te oe se manu faapea ane, se le au pepetele, se ua tigaina tagata. Ia, ai aumai, aumai lau, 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 ia lau score o le taaloga. Ia, aua ou te iloa e te au a le tou au o le Blues i le taaloga e manumalo le tou au. O ai e final ma le tou au? Ou te iloa e final le matou au ma le Chiefs. Ah. Ou te iloa e final le matou au ma le Chiefs. O le, e fai lava si faamaualuluga o le omai a le autitese o le fanua la e omai ai. Ia. Ia, ae, ae le o iloa. Ia, e, o le, o le Chiefs, masalo o lea la a lima i nei tausaga, o feiloai a le Crusaders ma faataape le Crusaders ia, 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 ia le tapuaiga a le Chiefs i taimi o finals. Ae ou te iloa le tausaga lenei. Ia. Ia, o le a i ai sina, o le a i ai sina suiga. Ia, ou te iloa le taaloga lea, ia, masalo e, e pe 20 ia le, ia, ia, ia le Chiefs pe na o se 12 le Crusader. Ia. A le tatou taaloga, E fia ai? Ioe. Ioe, e 24 le, le Blues, ia na o le 22 tou ai. Ia, faamau faalelei ifo la, ia, ai na tatou te talanoa i le Aso Gafua. Ia, pe a, ia. Ia, ona o le tatou taimi. Ia, faapea ou te fiu le faatali atu le lua vili mai. Ia. Ou te vili atu lava. Ma te vili atu lava e le i taitai le taimi. Vili atu foi ae le talia mai. Ou te vili sao lava ia Faifana faatonu o le tatou leitio. Ioe. Ia, ia aumai se auaunaga a le tatou kamupani telefoni lau Peretitene, aua le faafofoga mai le atunuu, ia na tele tatou tala i le Aso Gafua. Ioe. La ua uma ona ou fai atu le matou kamupani. I. Ia e leai ni tatou oloa e faalauiloa i le taimi o lea e tapuaia au. Ioe. Tatou sauni lelei, ave le tatou faamuamua i le Blues. Ia. Ia ma tatou fai foi se tatou fuafuaga, aumai ni tatou tapaape tufafua i o i le Aso Toonai i Wellington pe a te i ua faiaina le, ioe, faiaina le au a, ia, a le, a le Hurricanes, a ua, a ua faiaina foi ala i ai nai mea e o ma latou i le fale. Manaia, manaia. Ae manuia le lua, manuia le tapuaiga o le taaloga i lenei vaiaso. Faafetai. Ou te iloa lava. Ia, e au mai, o lea ua amata ona ataata mai e, ioe, o le toeaina magele lea ua fai atu leaga o le toeaina pei e, e vavalo foi lele. Ia. Ia, la foi la ua fai atu le toeaina a oo atu po Aso Toonai ae sese lana vavalo. Ia, ua tatau foi ona aveese le magele ia le toeaina lea. Ioe. Ae manuia le alo atu i galuega i feau ma tiute o lenei weekend, ia aemaise foi le alo atu i tapuaiga o taaloga. Faafetai tele lau Afioga i le Peretitene, manuia foi ia galuega o totoe o lenei aso aemaise o lenei vaiaso. Feiloai i le Aso Gafua, tali lau telefoni, e le i taina, e le i taina le itula e 9. Ia ae faamanuia le Atua i fuafuaga o lenei vaiaso lau Afioga i le Peretitene. Ia feiloai i le vaiaso fou. Ia, faafetai, alofa atu. Ia, alofa atu. Ia. Usi mai le faafofoga i tatou tala mai Samoa. Aso tofi manuia lo tatou atunuu i lenei foi faaopoopoga o tala mai Samoa, o se maia lau faafofoga. E tomo atu e tatou talafou i se pepa o faamatalaga mai le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai, ua faaalia ai le mitamitaga o le Malo o Samoa ona o le filifilia o le Afioga ia Mataafa Faatino Utumapu i se tasi o Komiti a Malo Aufaatasi e puipuia ai aiatatau a tagata e i ai manaoga faapitoa, ma ua avea ai Mataafa o se uluai Samoa muamua ua filifilia i lea faalapotopotoga i loga faava-o-Malo. Na faia le palota i le taimi o le fono lona 19 a Malo o lo auai i le feagaiga e aiaia aiatatau a tagata e i ai manaoga faapitoa, po o le COSP 19, lea na faia i le Ofisa Autu o Malo Aufaatasi i New York. Na maua e Samoa le tulaga maoae i le mauaina lea o palota e 138 ma tulaga lua ai le sui tauva na manumalo. O le aumalaga a Samoa, na taitai atu e le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai ma Atinae Lautele, le Afioga ia Moefaauouo Julius Akui Tafunai, lea na ia faailoa i le taimi o lana saunoaga, o le iuga o le palota o se taimi taua ma faailogaina mo Samoa, ma e faapena foi le Pasefika i le lagolagoina o i latou e i ai manaoga faapitoa. Pei ona silafia, e le i leva atu nei foi ona filifilia le Afioga ia Mataafa Utumapu e avea ma failautusi o le International Disability Alliance, o se faalapotopotoga o lo o fai ma sui mo le silia ma le tasi piliona o tagata e i ai manaoga faapitoa i le lalolagi. O ia foi o le Taitaifono o le Fono mo e e i ai manaoga faapitoa i le Pasefika. Na ave le faamalo a le Malo o Samoa i le Malo o Palau, lea foi na filifilia lo latou sui, ma atili faamalosia ai sui o le Pasefika e tulaga tau taitai i totonu o saofaiga faava-o-Malo e mataupu tau aiatatau. Ua faasee atu nei le tamaitai faamasino ia Alalatoa Papalii Rosella Viane Papalii mai i le avea o se faamasino o le Faamasinoga Faaitumalo e fesoasoani atu lea i le Faamasinoga Maualuga ina ua maea se sauniga na faatautoina ai e le Maota o le Ao Mamalu o le Malo o Samoa i Vailele. Ma o se tofiga ma o se laasaga foi ua laasia i lona soifuaga auauna i le faamasinoga a le atunuu, ua amanaiaina ai le tulaga lelei o lana tautua. E toe 40 aso lea o lo o totoe mo le penisini o lo o faaleoleo i le atunuu, ae toe 31 aso mo le kiso, atoa ai ma le 63 aso mo le karasini lea o lo o totoe. Mo taavale afi a le atunuu, o vaa laupasese faapena foi vaalele, atoa ai ma le tautuaina o auaunaga pito sili ona taua o maota gasegase faapena foi le eletise. Ae na saunoa manino le Taitaifono o le soa Komiti mo Faalavelave Faafuasei, Lealaisalanoa Francis Ropena, e ui ina ua i ai Samoa i le faailoilo o le lanu moli, ae o le suauu lea o lo o lava lelei mo lo tatou atunuu. Ma na lagolagoina e le sui o le kamupani suauu a le atunuu Leiataua Peter Ribley, tusa lava pe tuai mai le isi vaa suauu lea o lo o talia i le masina fou, o lo o i ai se faasiliga mo nai aso, atoa ai ma le faagaoioi lea o le fuafuaga ua faataoto e le soa komiti e taofia le toe utuina mai i Samoa o nisi o vaalele ma vaa lalo e afea lo tatou atunuu. Ma o le a faaauau pea feiloaiga a le au tusitala ma le soa komiti e faalauiloa ai tapenaga ma sauniuniga atoa ai ma fuafuaga e tapena ai lo tatou atunuu ina ia aua ne i oo atu se tulaga pagatia pe afai ae faaauau pea le taua i Sasae tutotonu. Ua tuuaia e le sui tauva o Vaimauga Numera 3 le faiga palota laitiiti Taioliiseu Fiti Aimasu ia le sa manumalo i tuuaiga e 13 o le faatosina e faaaogaina ai seleni e tuuina atu i tagata palota ma le tasi le tuuaiga o auala faaalatua i le faatosina lea i le tuuina atu o pusa pisupo ma pusa pilikaki i tagata palota o le itumalo i se faamoemoe e faatosina ai le latou palota. Ma e 13 molimau lea ua amata suesue nei ma valaau a latou molimau tusitusia ma faatautoina i luma o le faamasinoga lea na amata i le vaiaso nei. Ae o lo o tuuaia foi e le sui manumalo ia Lautimuia Afoa Uelese Vaai ia le Afioga Taioliiseu i tuuaiga e fa o faiga faatosina ma le tasi o auala faiga faaalatua. O le a tulai ai ana molimau e 12 i luma o le faamasinoga. O se molimau muamua mai le afioaga o Leone na tulai i le faamasinoga i le vaiaso nei, na folasia ai lana molimau faatautō tusitusia i le faamasinoga. Sa laau ai ma se tasi o tinā i le feiloaiga a le Afioga Lautimuia ma lona aiga. Lea sa faatautai e le Maota o le Alasola. Na faailoa ai e Lautimuia na te le aiaina palota a tagata o le itumalo ona o le puipuiga o le latou lava aiatatau. Ae i le maea o lea feiloaiga, na tuuina atu ai e le Afioga Lautimuia le teutusi $500 i le matai o le aiga mo sa latou taumafataga ma tuumuli ai loa ma le faipule. Mai lea seleni na tuuina atu ai e le matai o le aiga le $100 ia te ia, e pei ona lauina i le molimau tusitusia a lea tinā i le faamasinoga. Ma o lo o faaauau pea lea mataupu i luma o le faamasinoga. O tala ia mai Samoa, manuia tele lenei aso tofi lo tatou atunuu. Faasoifua ia. Toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei taeao. Ua tuuina atu e le Malo le $100 miliona o vaegatupe mo le soifua maloloina i auaunaga pito i luma e lagolagoina ai tagata faigaluega mo le soifua maloloina o le mafaufau, aoaoga, faapea ai mamoega mo gasegase, pei ona faasilasilaina ai e le Minisita mo le Soifua Maloloina o le Mafaufau, Matt Doocey, i Hastings i le taeao o le Aso Lua. E $20.18 miliona tālā mo le fesoasoani i le soifua maloloina o le mafaufau o tinā i taimi o maitaga ma taimi pe a uma ona fananau pepe. 28.45 miliona tālā mo avanoa fou e 150 o fomai lagolago mo le mafaufau mo le 4 tausaga. 51.72 miliona tālā mo moega fou e 20 mo gasegase e tausi i totonu o falemai. O lea vaegatupe e mai se vaega o le 1.3 piliona tālā i le Tala Faatatau Autu o le Tupe po o le Paketi o lenei tausaga, pei ona taua i ripoti a le Radio New Zealand. Na faaalia le Minisita o Tupe o le a faaauau le tapu i totogi faaopoopo pe a faaaoga le card mo le totogiga o ni faatauga. Peitai, o lo o galulue pea le Malo i le tele o faafitauli pei ona laga e uiga i le Tulafono. O le tausaga talu ai na faaalia ai e le Malo e amata mai ia Me i le tausaga nei ona faatino lea sa i tau faaopoopo pe a faaaoga credit cards ma le totogiga o faatauga ma auaunaga i faiga faatekonolosi lea na o le talo ai o le card i luga o le masini po contactless payments ma e faasaoina ai le $65 miliona tālā i le tausaga a tagata Niu Sila. Peitai, ua toe aveesea le lagolago a le Act. Na saunoa le Minisita o Tupe Nicola Willis i le Morning Report a le Radio New Zealand, e tele lava faafitauli sa laga i le taimi o iloiloga a le Komiti Faa-Palemene, aemaise lava i pisinisi laiti ma faleoloa, na o latou faailoaina le tele atu o luitau mo i latou pe a aveesea ia tau e totogi nai lo nisi o pisinisi tetele. Na saunoa se tasi na avea ma Minisita Peter Dunne, e tele lava fesili e le i taliina e uiga i le faamatalaga a le Minisita mo Tamaiti Karen Chhour i lana pili e lata i le $17,000 na paka ai lana taavale i le malae vaalele. Ua faailoa mai ai foi le manatu faatauvaa o nisi o faipule i tupe faaalu o lē totogi e le aufailafoga i se taimi o loo feagai ai tagata Niu Sila ma faigatā i tulaga tau tupe. Na faaalia ni faamaumauga fou o tupe faaalu lea pei ona lipotia muamua e le Press le $16,686 na faaalu e Chhour i le paka i le malae vaalele i Aukilani i le va o Fepuari 2024 ma Fepuari 2026 ma a tuufaatasi taimi uma na paka ai lana taavale e tusa ma le 8 ma le afa masina. Na saunoa Chhour i le Stuff, e sili ia te ia le alu o ia lava ona e sili atu ona taugofie nai lo le faaaoga o taavale a le Malo po o taavale laupasese, aemaise lava le moomia o le tele o ana malaga ona o lona tulaga tofi o lo o i ai. E maualuga atu ai le tupe e faaalu i paka o taavale, peitai, e laitiiti le tupe le aufailafoga e faaaluina ai, pei ona saunoa le tamaitai Minisita. Peitai, na saunoa Dunne i le polokalame o le Checkpoint a le Radio New Zealand, na ia taua ai lona masalosalo pe moni le aofaiga o le fuainumera na faaaoga i le faamatalaga a Chhour e faamatala ai le auala na sefe ai tupe. Aisea na paka ai le Minisita i paka e puupuu le taimi faatagaina ae le paka i nofoaga e uumi taimi faatagaina aua e taugofie atu. I faamaumauga a le Press na taua ai le $630 o le pili aofa'i mo aso e 15 na paka ai le taavale a Chhour i se paka e pupuu taimi e faataga ona paka ai. Na lipotia foi i le nusipepa e 11 isi taimi na paka ai le taavale a le Minisita i le nofoaga lava e tasi mo aso e 5 pe sili atu foi ma e silia ma le tai $300 le pili. Na saunoa Dunne, foliga mai ia te ia e le o se fuafuaga lelei ma e lē talafeagai foi. Ua folafola le Vaega Faaupufai a le Leipa, o le a faatapulaaina i le $20 i le vaiaso le pasese o le tagata i feoaiga lautele i totonu o aai tetele ma le $10 i isi pitonuu. Na faasilasilaina lea polisi a le Leipa i le Aso Lulu, ma na saunoa le Taitai Chris Hipkins, o le a toe maua ai ni tupe i taga a tagata Niu Sila. O se faamama avega moni lea mo le tau o le soifuaga, pei ona ia saunoa. Peitai, o le a le manuia ai tagata i nuu i tua e leai ni feoaiga lautele. E amata faamamaluina lea polisi i le aso 1 Iulai 2027 mai $20 i Aukilani, Wellington ma Kalaesetete, ae tai $10 i isi aai o Niu Sila. E ala ona $20 i aai tetele ona e tele auaunaga o lo o mafai ona maua ma taugata atu ai foi. E tusa ma le $65 miliona tālā e faatupeina ai i tausaga taitasi, faaaoga ai le tusa ma le 1% mai le National Land Transport Fund. O ia tau o le a faaaoga ai pasi, nofoa-afi, ma nisi o feoaiga i vaa i le sami, pe tusa ma le tai $25 e mafai ona faasaoina i le vaiaso mo tagata taitoatasi po o le $1,200 i le tausaga e fua i le tele o taimi e malaga ai. Sa faasilasila e le Tamaitai Minisita o Aoga Erica Stanford i le Aso Lulu, o le a faaauau pea le polokalame o le Big Sing e ala i se fesoasoani tau tupe mo faalapotopotoga o lo o faagaoioiina le polokalame. E tusa ma le 9,000 tamaiti mai aufaipese e 280 e auai i le Big Sing, ma o se polokalame pito tele i Niu Sila o aufaipese lea ua silia ma le 35 tausaga o faagasolo. O le a mafai ona maua e le New Zealand Choral Federation ma le Choirs Aotearoa New Zealand le tai $150,000 e fesoasoani e faatino ai a latou polokalame faaletausaga. O lea vaegatupe e sau mai tupe faavae a le Matagaluega o Aoga ma o lo o i ai faatasi ma le $5.6 miliona o lo o faaagaaga i le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2026 mo le musika i totonu o aoga. Na saunoa Stanford i aoga ma fanau sa potopoto i le Michael Fowler i Wellingtone i le Aso Lulu, na te manatuaina tamaiti na o latou vasega e malaga solo i Niu Sila e tauva i le Big Sing, a o i le Okesitera i le Kolisi. E i ai le talitonuga o le uluai Minisita lea o Aoga ua auai atu i le Big Sing talu mai le 30 tausaga pei ona taua i le Radio New Zealand. Ua faailoa i se suesuega fou lea ua lomia i le Nature Climate Change o lologa ia e taifaatasi i le 100 tausaga ona aafia ai talafatai o Wellingtone ua molimauina nei le faalua ona tupu i le tausaga. Ua atagia mai le aafia pea o nofoaga taalaelae e pei o Wellingtone i lologa i ona gataifale ona o le siitia o le suā sami mai le suiga o le tau pei ona faaalia e saienitisi. Sa i ai poloaiga mo faalavelave faafuasei i ni vaega o le talafatai i Saute Wellingtone i le vaiaso nei, faapea le itu i Saute o Wairarapa, ona o galu tetele na lapataiina ia vaega o le atunuu. O lologa e masani ona taua e faapea tai 100 tausaga ma tutupu i isi vaega o le lalolagi na siitia avanoa e tutupu ai ma ave ai ma ni lologa e tai 8 tausaga ma ona tutupu e fua i le taimi nei. Sa iloiloina e le au suesue faamaumauga o le fua o le maualuga o le tai, sa mafai ona aoina mai i le va o le tausaga 1900 ma le 2005, ma faaaoga faataitaiga o suiga o le tau e faamanino ai le i ai o le sootaga o gaoioiga a tagata soifua i lologa ona o le siitia o le maualuga o le suā sami i nofoaga e 130 i le lalolagi. O lologa pe na o le 1% e mafai ona tutupu ai i le tusa ma le afa o ia vaega o le lalolagi i le tausaga e 1900, e oo mai le tausaga e 2005, ua amata lava ona pe tai faasefulu ona tutupu i le tausaga, ma e tele lava ina mafua mai i gaoioiga a tagata soifua. Peitai, E i ai nisi vaega o Wellington e foliga mai e maualuga atu le avanoa ma le tele o taimi e mafai ona aafia i lologa e tusa ai ma le suesuega pei ona taua i le Radio New Zealand. I taaloga, sa le i faigofie le faiaoga le New Zealand Warriors o Andrew Webster ona nanā ona lagona ina ua agiga i luga o upega o fesootaiga se tala sesē e faapea ua maliu lona toalua. Ua molimauina le faatuputupulaia o le faatūtū o tala sesē e fau o le poto faafoliga o masini komipiuta po o le AI, lea na afaina atu ai ma le toalua o Webster. Na saunoa le faiaoga a le Warriors, e le o se mea manaia le faalogo atu o talanoa tagata e uiga i le maliu o lona toalua. O ia e le alu i luga o upega o fesootaiga po o le social media ma ana le faamatala atu e tagata ia te ia na te le iloa. E i ai nisi o faalapotopotoga o taaloga i Niu Sila ua latou lapataiina tagata lautele ina ia aua ne i o latou tatalaina pe resitala i ni upega tafailagi le aloaia o lo o i ai ituaiga faamatalaga faapea. Tala fou ia mai le siufofoga le laumua mo lenei taeao. Te 18 minute o te nei le 9, toe faafofoga i le itula e 12 i tatou talafou na matala mai Samoa. Ia, malo lava le mafuta mai, le vaai atu le ua susulu mai le mata o le la. Ia, ua tau mafanafana mai la fafo, ia, ou te iloa la e malulu le taimi lenei. Ia, moni lava tasi. O lea e matua ila le taeao ina ua alafai mai le toatele o i galuega. Ia. O le faamanatu e i ai ia insurance e masani na faasalalau ia taavale foi e o atu e e claim pe ave a latou taavale ia maua mai le, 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 le insurance ona ua leaga le taavale mafua mai o taimi nei. Ua sasaa i ai le vaivela i le I luga o le afi o le i luga o le afi o le taavale ae le tatau. E le tatau na i le mea lea ua toa ai le a e le tatau e tatau ona sasaa i ai le vai malulu. Ia, Ia mo tatou la o na ua toa le aisa i lau taavale, aua le faaaogaina le vaivela e ta'e ai le tioata o lau taavale. Faaaoga le vai malulu. Asu i ai le pae o le vai malulu i le taeao. Ioe, aua e tele lava o ia o fale uma i Niu Sila e i ai le vaega lea e mea e tuu i ai le hose po o le faagaau i fafo i tua ma luma. Ia tuu lea le faagaau i ina i le malama o le taeao, ki loa i luga o le taavale. Pe asu i ai le pae o le vai pei ona e taua. Aua o le mea faafetai ai Liitasi, a tele le aisa, e alu lava le vai. Aua ana toa la ma le vai, ua tupu la le faaletonu. Oh. O le mea na e laki ai lona, la e mafanafana lalo o le manava o le eleele la e alu ai ala paipa lea e sau ai le vai. E seasea se vai toa i totonu o se ala paipa. Mo'i lelei. Ia, aua ne i faaeteete tatou i le vaivela, aua le faaaogaina. O talanoa i le mea lea o le inisiua, faalogo mai le taeao e talanoa atu ai i faigamalaga i vaalele. Ah, e taua ia o le mea lea o le fai o le inisiua ae faalogologo mai, ah, sole. Ia, ou te le iloa po o ai e paʻu i ai le faafitauli lea, aua e tatau lava ona toe paʻu lava i le vaega, i le vaega lea e totogi ai le pasese. Ia, Kamupani vaalele. Tonu tonu lava tasi. O le, o le mea lena e i ai, e i ai nisi ua latou matauina, ia, e i ai le ua afaina ia latou faigamalaga, ae a faapea e fai atu le insurance, ia fai mai le insurance, e le cover ina e le, e le vaega lea latou. Ia. Ia o le mea la lena, o ai e fia totogi lana insurance malaga, ia mautinoa, ia e fesili la i le fesili lea. A faapefea pe a faaleaogaina e le kamupani vaalele le latou malaga ona o le tulaga o suauu ma penisini? E tatau lava la i ai, a faapea o lea e talanoa i le telefoni, e manaia aumai ni pepa e faamaonia ai le tala lea e aumai. Mo, mo. Ona o le, o le mea lena lea ua amata ona tupu i le taimi lenei, i afaina se malaga. Ae o le isi foi itu, pe a faapea e lava le seleni i lau card, e manaia le totogi o le pasese lea refundable, lea e mafai ona toe totogi mai. O le pasese lena, a i ai se special kamupani vaalele, ia, e mafai e le special lena a le kamupani vaalele ona toe, e tago toe totogi lou pasese. E tele ana maua isi tagata e totogi le refundable pasese. Pasese lea toe pay mai. Na ona vaai atu lava ua oso mai le special company vaalele a lea. Cancel loa laia ua leai ma sau tupe e te totogia i le a, e leai se tupe a oe e te faasala i oe. Na tau atu lava cancel le malaga le pasese lea ae toe faaaoga le pasese fou. Ia ave le tele o le pau. Manaia. Oh. Sina aikia e fesoasoani foi mo le tatou atunuu. Manaia. Ia ona i faamanatu aua e le tuua le feoai o tatou i taimi uma ma aso uma, aemaise lava le malaga i Samoa ma le toe foi mai. Ia, e sao lelei lava. O le ta talanoa i le tulaga o le suavai, tulou, lea ua toe foi ai le ta tala i le faaaogaina i taavale mo insure ma mea faapena. E i ai le polokalame na uma tamata i tagata ia e nonofo i le Northern Bowl ma South, aemaise lava le vaega lea o le pole lea i Matu lea e malulu. Malulu. Ma nuu i ai i Alaska, le i ai le auvaega lea le au Eskimos ma tagata na. O au na ou fesili, mataulia e aisa atoa lava le mea a. Ae i ai poloka aisa ia, e i ai lelei fale i lalo, ua eli lelei e tagata nei fale i lalo. Ae teu lelei poloka aisa. Oh. O le ala ou te fesili atu ia oe, po o le a la sau, o le a le mea e faaaoga ai poloka aisa ia? Ua e aisa atoa, o le mea e te laa ai ai, so o se mea ai le aisa. A o le a le mea ua teu lelei ai poloka aisa ia? Iloa po o fuafua i le taimi foi lele e liu suavai ai aisa ia i luga. Te iloa, na ou fesili i le fesili. Aua e matuai fai lelei ia, ia, na tu mai lea o le isi i luga lau mai poloka aisa. A o le tagata lea i lalo, ia, e mai le ape fai, ia sau lea, teu lelei aisa i le tulimanu. A o aisa ia feoai i luga. A lea foi feoai i luga o aisa. A o poloka aisa, o faapea, pea uma le teuina o tatou pusa pisupo, pusa wahoo, pusa eleni, pe a fai se faalavelave. E matuai stoa ma teu lelei, ia mo lea, o i fafo ae toe loka luga o le fale. Ia, toe foi toe lau mai aisa i fafo, a. Te iloa la le mea o tuaʻu loa mulimuli faatoa ou malamalama ai le olaga. O le aisa lea, A faapea lea la fai le tasaka. O le aisa le fai le saka. Oi sorry. Na ioe, na uma le valu o ta, o pela le valu talo. Na le sii mea le poloka aisa, ia tuu luga o le ulo ae sasa foi nga le faaafa. Ia o le aisa la na, o le vai la na le fai le tasaka. Ia toe ave le aisa toe tuu faalelei le tulimanu le teu ai. Ia faapea la fai le supo. Ia tole, ia, oi mai la fai le supo. Ia nga le sii mai le poloka aisa sasa i totonu o le ulu. Ia tafu lea ia melt. Ina fai le supo. O le uiga, o le a faapea, lea la faatoa ou malamalama. E taua foi, aua e tatou te le iloa, tatou te le iloa ia mea. A lona uiga e, o le, o le vaega foi lele ia faigofie, aua o poloka aisa e faigofie ona tatae. A, ia foi lele e, e faigofie ona tatae ma tuu i totonu o le ulu. Ia ae manatua tasi, o le aisa lea e feoai ai i luga, e le mafai ona tuu mai le aisa na fai le meaai. Ia. Aua o aisa ia, o le aisa sao lava o le vai. Lea ua malo, a, ua malo lava le aisa ia. A o aisa ia e toulu i luga o le auala, e le mafai ona o atu tagata ia asu mai fai latou meaai pe tunu ai latou ti, e seasea. La e iloa e latou le aisa e fai latou ipu ti, fai latou meaai. E malie foi le olaga o ia tagata. Ia, ai a ua masani i latou a. Ia. Nuu aisa nei Alaska, Kanata ma isi itu o le lalolagi. A o talatalanoa la i le i mea ia o faigamalaga i vaalele ma le olaga aisa. O le nuu lea o Kanata, Ia. e i se pailate la ua loka e leoleo i le taimi lenei. E 900 faigamalaga na ave e le pailate lea le vaalele mai le 2009 i le 2025, ae leai sona laisene ave vaalele. Ola. 900 faigamalaga. Ae leai ma se faigamalaga faaletonu. Oi sole. Ia, e leai se faigamalaga faaletonu. Ia, e paga lea. Ia, ave la totogi o le tagata e, e maf... Ua iloa foi totogi o tagata nei. Ua leva tele foi la na fealuai 17 tausaga. Fealuai vaalele ia o le 7, 67, 777, 787, fealuai le tagata. Ia, pe lata i le 3 miliona pe 2 miliona tālā Amerika lona totogi. E pe faafefea ona maua le galuega? Foi la lena. Aua lea foi e maua e faapea e, o le, o le tagata lea ua, ua leva tele ona malaga i vaalele, fai ma pailate, ae leai, e le... E leai sona laisene, e leai sona tusi vaalele. E pau lava le auala e fai e le tagata lea ua le iloa e saogalemu lana. O le toe alu, na le alu lava e fai le certificate, a. Ia. A o le lave la lea ua loka e leoleo ma molia i le Tulafono. Ia Tulafono e moli ai tagata, ia atunuu i mea faapea. Ia ona faatusatusa loa lea i se soligatulafono na faia foi e se isi tagata e leai sona tusi faafomai, ia lea na tatou iloa foi na tupu i Aukilani le mea lea. A. Moi. E feoloolo lava la lou, lou alu e fai tui puipui o tagata ma mea ia o faainu fualaau pe a faapea o lea ua ou tau faasese i tagata. A o le mea la lea o lou faia o le taotoga o le faiai o le tagata ae leai ma sou tusi fomai. Sao lelei. Ia, o lea e faatusatusa ai foi faapena se mea na tupu muamua foi. O le tagata na te faia taotoga, taoto i mafaiai o tagata tulou. Ia, ae e mo brain surgery. Ae ae leai se te tusi faamaonia o le tagata lea ma sona laisene e fai nei e fai ai ituaiga galuega. O le matuai tele lava le. Ia, o le itu lelei, ia e le o, ona o lau solitulafono o le ave vaalele, a o le itu lelei, e leai se, e leai se faigamalaga, tele tele faigamalaga na ave i le tagata lea, 900. Domestic ma A lea leai ma se faigamalaga foi lea o faaletonu. O faaletonu. Leai ma se mea. Ia o le mea lea e tau le tagata e lelei, e i ai le poto masani. Na, e lelei le poto masani. Na, e lelei le poto masani. Ia ua, e tele i Samoa le vaega lena. Le aufaufale e faatoa omai lava isi faatoa toe sue, ia na, na vaai ai i le tama o kamuta, ia, ma faataitai ma mulimuli ai le tama o le kamuta. Ah. Pei foi o le Tiulu ta talanoa ai. Ia. Se tamaiti iloa o Tiulu e le i ai se tusi pasi e le i alu se aoga, matua lelei ia o le Tiulu. Ah. Ia. Na ona toe alu e faapipii ai le fasipepa, ia, sau loa alu o Tiulu. Sa, e i ai le poto masani ia e, e matuai atamamai ia e fai galuega. E pei foi o le mea le engineer. Ia, sao. E engineer e matua lelei lava, e fiu ai le au aoga e alu atu lava le tama lena, tago sao lava i le uaea, pei o le uaea lea e maua. Na, na alu loa le taavale, a la ua uma, ia ae lima fao ia. Ae lima fao ia e fola i, e leai se mea o i ai, measili la ua alu. Ia malo, ia a vaai foi sou poto masani ia valaau mai tatou talanoa, ia faasoa mai, po o le faasoa mai le tama ia Leaupepe lea na faasoa mai Aukilani, Ia, manaia na. tele faasoa se tama lea mai Aukilani. So. Tusa e i ai le poto masani, Ia. e i ai le poto faafoliga. Ah. Ia la tala tatou pese vai foi. Ia lelei, lelei. Ia lea la afa le 9, 28 minute te nei le itula 9. Ia, ae tala le tatou laina, faatalofa atu i le susuga ia Ili Faaotaota, ia, o le susuga ia Vaoga Tasi Maligi, talofa Vaoga, manuia lava lenei taeao, susuga ia Pola, manuia lava le mafuta mai, faafetai le mafuta mai i ina i Melepone, ia, susuga ia Faafetai Amosa, ia, o le susuga ia Filipo Numia, manuia lenei taeao le afioga ia Toilolo, o Petaia Lolo Tumui, manuia lenei taeao le susuga ia Gafo Pula Saluatele Moores mai Sini Australia, manuia lava galuega o lenei taeao Pula, ia, o le susuga Sisa, Sisa Moa Pereira, ia, o le faletua ia Fau Laupua, manuia lava lenei taeao Mafo Eric, faafetai tele lava, ia, le susuga Atalili Ione, ia, o Sianava, manuia lenei taeao, Silia, ia, o faletua ia Epi Marina, ia, o lau fesiliai, Aso Mua Iupeli, manuia lenei taeao ma le afioga ia Aumua Tafola, manuia lava lenei taeao, faafetai lava le mafuta mai tatou o le faafiafiaga lenei, 29 minute tea nei le itula 9 o le siufofoga o le Laumua Wellington ma le tatou polokalame le ata o le taeao. Ua le o le lea. Siva mai. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E lē tatau iā oe ona natia aafiaga o le kanesa o totoga sa o tamaitai. Mo le silafia atili, asiasi i le powerofknowing.co.nz. Afai oe e popole pe lē mautinoa, talanoa i lau fomai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. E i ai se isi o le tou aiga e faapea sona leo, pe faapea foi. Faamata e avea le tale ii ma le tale masani e taofia ai latou mai le faia o latou mea masani ai. E tatau ona latou o e fai suega o le tale, agai i le coughtest.co.nz. Fai le suega o le tale ma faailoa i le fomai, coughtest.co.nz. E leai se totogi. Fualaau talavai, e i ai tulaga lamatia ma tulaga lelei o fualaau. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. O lea ua toe 25 minute ona ta lea o le itula e 10. Ia, e i ai le tatou polokalame e tuuina atu i le itula e 10. Ia, e i ai isi alo o le atunuu le i ai lona tomai i mea tau kamuta, ia lea foi o le a maua le avanoa e toe faafofoga i le talanoaga lena. E iloa po o lena e tau faafou faamalama o lou fale ma ni tulaga faapena, o fau se isi fale faaopoopo ma mea faapena, ia e maua i le polokalame lea o le a faatalanoa atu ai le susuga ia Galu Letiu. Faatalanoa atu i le Afioga i le Alii Pule ia ma le susuga ia Aliiataulesa Kenakui. O le pei ona ta talanoa i le poto masani, ia, e mea ia e manaia lava le tomai lea o le tele o tatou tagata e iloa lava le ta le samala. Sao lelei, ia. Ia, ona amata loa lea ona maua le fasipepa, ia ma fai pisinisi pei foi o si alo lea o le atunuu faatalanoa i le polokalame lenei. Ia, aua e e te manatua lava nei lau tala na fai i le isi aso i isi tamaiti na o le matou nuu, ia tulou e leai se faatauagavale pe vaai maulalo se isi. O si tamaiti lea ona ou ola ai ou te le vaai o alu se aoga. A le matou itumalo, e gasolo e fai e le tama lea latou uila vilivae. Ae po o le a le uila vilivae e amo atu i le auala e ave i le faleoloa lea, e te vaai atu ua uma ona fai ua vili mai le uila. Aua e lelei ia o le fai uila a le tagata. E i ai foi isi tama na e matou te le nuu e matou tuaoi. Ia ou te le iloa pe na alu i se aoga palama. O lona tuaa, o le palama lava lena a le matou itumalo. Mavae atu la si ona tuaa, e o si tama lava lena. Tusa po o le a se mea e tupu i le paipa a le matou nuu ma isi nuu uma o le itumalo, na o le alu o le feau i le aiga na isi tama na, vilivili mai lana uila sau fai le paipa ola. A, o le manaia o na tomai tasi. E sao lelei ia, toeitiiti lava le isi nuu e leai ni tagata faapena. Ae sao lelei lava, e i ai foi le tamaitiiti o le matou nuu e i le vaega faapena le, foi lele e lau i ai ia uila vilivae. E na te faia. E na te faia. E na te faia. Ia, ae uma le sole, e pei ia o mea na faatau atu. Ia lena, sao le. E i ai le isi toeaina o le matou nuu, e maupaolo atu le matou nuu. Ia. Mo le lelei o le ta vaa. Vaa ia alia, vaa, vaa ia alia, ma vaa ia paopao ma mea o, e le o le alia, o le paopao ma le, le a foi le igoa o le vaa, ia o le alia a, Ia. nana, sole. Vaa paopao, vaa Niue, vaa Niue, vaa Niue ma le, vaa, ma le paopao. Ia. Te fai atu tasi le ta vaa a le tagata, oka, oka, sole. Ia vaai lea e gasolo i le matou itumalo, ma le ta le vaa o lea, ta le vaa o lea, ta le vaa o lea. A faapea la lea la ta lou vaa, ia pe fia sefulu taulelea ia la o e amo mai le laau mai uta na atu mai le fale o le toeaina lea. A pe usu i le taeao, e no atu lava lea ta foi lea taumafai ia tino mai le vaa faamama ai le laau. Ia. Ia ona amo mai loa lea i tai, ia aumai loa lea i tai, ia pe vaiaso lava o ta le umi lava. O le a le laau, po o le a le laau e ta ai vaa ia tatou i Samoa? O le vaa lea, o le laau lea ou te iloa o le tamaligi. Tamaligi matua matua lava le tamaligi. La po a le tamaligi. Ou te manatua si toeaina foi lena ua maliu la si toeaina ae o le lelei o le ta vaa. O ai la nisi o lana fanau faauuina le Pei e leai. Pei e leai. E matautia tatou a taleni tuufaasolo e. Ma le tomai. Ioe. Tomai foi lea poto masani. Ia, lena. Sao lelei ia. Ae fai mea lelei foi toe fai mea mafai. Sao lelei ia. Ia, malo. E le fai mea fai togafiti po o le poto lea e sau nei fai togafiti tele. Sili ai faaigoa o le poto fai togafiti le. O le faataua i le taimi lenei ia le mo le ola tapenapena. Ia. O lea na sa'i ma le fiafia isi tagata i Wellington i le aveese o latou ma o latou aiga e mafua mai ona o le tetele o galu ia na afaina i le amataga o le vaiaso. Ia. A o la e fai mai mau o isi aiga ia, e sili atu le o ese nai lo le tuai na o ese, ia ae sau loa le galu tofu tonu o le fale. Mo'i. Ae o le mea e tatau ona iloa e aiga e nofo i luga o talafatai, o la e i ai tagata, o la e momoe latou, a la e i ai tagata la e mataituina gataifale i le ao ma le po. Ia. A o la tagata ia e asiasi o la e leva le po a le o e vaai. Ia ona fai loa lea o le tonu faapea sili e le o ese o tagata ia nei. Ia. Ah. Ia, o lea la e faamanatu mai la e le soifua maloloina i lenei taimi le taua o le i ai o sau fuafuaga mamao i ni mea e te alu ese ma ave ese mai lou fale pe a tupu se mea faapea, po o ni mafuie, ni lologa, ae tatau ona ola tapenapena, e tatau ona i ai ia se vaega foi lele e i ai tonu ia ni fualaau. Ia, o ni mea uma lava e moomia e le aiga. Sao lelei. Tauana i le ato na e tuu mai totonu na na fai mai au ese apa atu oo mai taufetuli le taavale ma o loa. Manaia tele. Ioe. Ia ma e tauana i se moli i ato ia. Ah, moli uila po o vaega faapena. Mea ai apa, Mea ai ia, apa. e gata i lea o se moli uila, e sao ai oe, moli uila, o tusi folau, pepa aoga a le aiga. Ia. Ia, ma vai lau card, te ua, le iloa lau card nei tonu tupe. Malo soifua. Talofa le valaau. Malo le soifua le lua vaaselua lelei taeao fou. Soifua ma tasi. Soifua manuia oka. O a mai lau susuga le alii pulenuu o Masitone. Ia avatu saunoaga atu foi o lo o manuia mea uma. Vaai atu foi i fafo i le la pei o le pei o le tio ata le la i lenei taeao. E ui lava ina malulu ae manaia le la i lenei taeao. E taoso. Malo, faafetai Mai lava. sina malulu o matou i nei i Masitone. E ia ana e sua le paipa a. Lea? Atu ga sua le paipa. Io lea ai sua le paipa e tusa ma le paipa na e ina ia outou. Io le uiga foi lea o lau tala a, ua ana faapea nei e malulu toa le aisa ae le ae toa ai ma paipa, ma mea o le vai lea i le ala paipa, io tupu le faaletonu. Ae pei o le lelei na e sua paipa, tusa po o le a le malulu. Sao lelei tu foi. Tu foi e sao lau faamatalaga foi na le no usu mai lenei taeao. Ou sauni sau faigaluega. O usu e ou ala le 3 a lenei taeao sauni. O sole. Ia, amata mai loa o nifo loa i fafo oka, o nifo i fafo o alu faaola mai le fagaau foi na le Ia. E tau kiligi ai luga le tio ata. O le pe pe a ma le 2 minute ou no ou tu mo faatalitali po o le a le taimi e sau ai le vai. I, oi A mataulia lea ua uma ona ou mimiloga le paipa. Ou mafaufau tonu po o i ai ni poloka aisa i tonu po o i ai se isi i totonu e taofia le vai. I, Ae o le fagaau ua malo, tulou le faafofoga a le tatou atunuu. Sao la. Ua malo le fagaau le aisa. A, atonu, ia na ou faatalitali lava, tiga na malulu au tutu i fafo ma ti fagaau e ui ai foi le taavale i le taeao aua tiute ma faiva. Ia, ia. Saunoa mai Oka. E le mea soisoi ai ia si ou uso tasi. Le o le uiga o le tala. E sao la oe, le uiga o le faagaau na e matuai ona ola lau paipa, ae o le paipa ia la e ola. A. Ioe, a o le paipa ia o la e ola. E le o i ai se poloka aisa i totonu o le paipa. La lava e ola le matou paipa. E malo a sole. A ua uma atu foi lena vaiaso lea sa fise foi nai fanau i nei, aemaise foi o le faamanatuina o le gagana Samoa i totonu o le tatou nuu nei o tatou atunuu nei o Niu Sila. Lea foi sa pisi ai foi lenei itumalo o Wairarapa. I, i. O a ni tou fuafuaga sa fai? Ia, sa fai le lotu faatasi a le matou faletolu i nei, ia aemaise foi ia o faafiafiaga aoga ma aua sa i ai le po o le Aso Faraile lea na mavae nei, sa fai ai ia le fiafia night. Ia sa tele aoga sa auai ma fai atu foi a latou faafiafiaga ma ioe, sa manaia le manaia foi le maimoa atu foi i le nai fanau, ioe, le tau o le o le e oo loa i le le vaiaso lea o le Gagana Samoa. O le ese le taupati o o aoga i nei e foi na le e fia iloa le tatou gagana ma e amuia foi le tatou gagana. Amuia foi le tatou gagana e ese le fia fia iloa e le toatele. Ia. Ia aemaise lava i ina le tou faaitu aua e pei e tele nai tagata o isi atunuu ia e. E pei e oi nei e tele i Palalagi, ia e lea lava e taumafai e aoao nai Palalagi i le tatou gagana. Manaia. Sa fai foi la sau umu. Ia, e le i faia se umu leaga ua fai sina malulu ma faaletonu le tau. Ae sao. Ae, ae manaia le faasoa foi na le i mea ia o le, o le tomai, o le tomai foi na le... Poto masani. E i ai le isi, ia poto masani. E i ai le isi tamaloa o le matou nuu, e tauaso, e tulou, e tauaso, ou te le taua le, le suafa, ae e tauaso le toeaina. O le toeaina lea a mataulia aso ia e a i ai se leitio foi na lea se aiga e pei e pei foi na le se se e fiafia pe a i ai se leitio. A. Mo mo Saunoa Ia. Oka. I. A leaga le leitio e le umi e ave e afai e le tauaso lea, e le umi ana miloi ia e lima o le tauaso e lau leitio ae ae toe aumai ua ola. Moni lava le tala, moni lava le tala atu foi ma tasi. Tailo atonu o faafofoga mai nisi o le fanau a le toeaina lea. E po o le a le leitio e avatu e leaga, e le umi lava ona tamoe ia ia tafailima o le tauaso i le i lau leitio ae toe ola. O le o le o le o le tauaso foi lea le na ae ai le upu na ia matou o le na alu atu le tauaso i le matou fale i le isi aso. I. Ua uma le o le mataulia foi a maua sina elegi ona tatala lea i totonu o le peepee tulou lava le faafofoga o le tatala lea i totonu o le elegi a ua uma la ona ai ia ia i'a o le elegi tulou lava. Ae alu atu loa lea ma si tauaso ia ua asu mai ai ia ua i'o mai ai lana fasitalo ma le peepee. Ia ua ai ai le ua ai ai le tauaso fai mai a o nei foi talo ua manoni eleni nei talo ae leai se. Ua ua mataulia ua alu atu si tauaso ua uma ona ai o le eleni toetoe o le peepee lea manoni eleni. Ia a o le tauaso na e a ave lau leitio e pei o le le mo le poto masani. O le tai o le a soifua mai si toeaina i le taimi lenei. Ae lota o lata ita na vaai a ua matu lava le tauaso. Ia, ae tailo i ai foi i ai nisi o lana fanau o soo foi na le i ai. Ae mo mo le poto masani. O lau fesili E oo lea foi fai la atu. i Ia, saunoa oe Oka. E foi la le po o le a le leitio i fea i leaga, e le umi lava le minoi tamailima o le tauaso lea ae lelei. Lau fesili lea fai atu a, ua, na i ai se aso na e vaai tino i ai i ana mea la e fai? Ia, e i le matou leitio, le leitio a si ou tama i aso ia. I, i. E le ola loa le leitio a si ou tama, fai mai, ave i tai, ave i gatai i le tauaso e fai mai le leitio. Ma, ia, e le i avega la i tai i le fale o le toi, o le, o le tauaso. Ae na, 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 na alu, na ou alu, tuli au e lou tama e, i le tauaso. Faamolemole o atu lou fai le tauaso, ia faamolemole fai mai lou tama e te mafai ona valivali atu e se i fai le matou leitio, lana la, lana lana leitio. Alu atu loa le tauaso, e ta te vaai lelei lava la, sau loa le tauaso fai. Oh. Ua faaletonu mai le laina si tama o Oka. Ioe, ia, taumafai mai Oka, ia le masalo na e mafuta ma le fale faigaluega po, ia, po ua oo i se taimi o kiliva. O le, o le, o le, o le, o le isi vaega lea ua ou manatua i le tala lea i mo nai, mo, nai matua e po le vaai. E i ai le isi loomatua na o le matou nuu, ou te ola ae, a, ua leva, ua tauaso ai ana pe, ae te vaai la atu fua i taeao uma ou te usu atu ai i le aoga, te vaai e tumu ia totonu o le fale. E, o mo tinā foi atu e avatu latou fanau e fofo. Fofo. Ia. Ia te vaai la i ai sole. Ala, taimi uma, taimi uma, ia e tuu atu le aoga. E le, e le gaoga le fale o le lomatua lea. Talofa, Ioe. Pea vaai la i ai i le meaalofa a le Atua. E sao lelei. Ana taola e a o tauaso si lomatua. Ia, Ae na o le faguu ma ono Ae na o le uma e faguu fofo ai. uma, e lau i tamaiti. O tatou e fou nei mea ia, ia le fai faata. Tau sue le toto, e sue po o le a le mea lea i totonu o le tino lea fai. Ae tasi lava le tago o le lomatua Samoa i le patua po o le moa fai mai, tau mai ma le mai na e maua ai, tau mai ma ia vaai e a ma a ma a, ae sao lelei. Sao lelei ia. Sao lelei ia. Ia, toe faaauau le talanoaga ma Oka pe a mafai ona toe vili mai, ia pe vili atu foi. Ia o le a ta se tatou pese vai foi, lea ua toe 11 minute ona ta lea o le 10. Ia, faatalofa atu i le susuga Tau Sefulu Vau, ia, Vaa, ia manuia lava lenei taeao, faafetai lava le mafuta mai. Ana Solomona, manuia galuega, le susuga Amatamua Papalii Anae Fraser, faafetai tele lava le mafuta mai. La tatou o le faafiafiaga lenei, faatalofa atu ia le faletua ia Luaiva Mapsua, ia, ma le faletua ia Fola Norieka mai ina ia i Amerika. Manuia lava lenei taeao, faafetai lava le mafuta mai, toe 12 minute. Ta le itula e 10. Faafiaga ma le susuga ia Taufi Faaosofia. Ia, lea ua sau le valaau. Talofa le valaau. Malo le soifua i le susuga ia Avao. Malo soifua Tupai. Ia, malo le soifua. Manaia le aso a. Ia, malulu. Malo lava toetoeina. O, o via atu i le i le mataupu lea e i ai a. Ia. Se ese le taua. O le o, o le uiga foi o le taua. Leaga o le soifuaga lea o lea ou te ola ai au. A, a, pe lava na tilofia foi lele o le tele ia o mea ta te iloa. A, ia, a mo le puta masani. Ua ma faigaluega ma, ma le au qualify foi ia mai mai aoga a. Kamuta, engineer, a. Ia. E, e kamangagata i, i, i le laupepa ma le mea lea na oo i ai le latou sailiga a. A o tagata foi lele e, e poto masani. Ia. Matou ga i le mea a. E, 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 e alu lava a. Ia. E, e, e alu atu le, le ata o le, o le mea lea e fai, gata. Ae alu atu le, le tagata lea foi e poto masani, e i ai ana ideas. Ia. A, for example, foi lele, o, o, o se paipa, po o se uaea, po o se mea pena. E, e alu atu mea ia gata i le, le wall lea na, na, na tusi mai le ata, a. Ia, mo, mo. Ae alu atu le tama lea, foi lea poto masani, Ola. Te te a te i silasila foi la i ai a te sui ai e tama mea a. Sao le. Ona anga e i, i lau talitonuga, ua o lau mea foi lea tala ai no Ia. no maua isi poto faapena. O te tau foi o le o le poto faagaoi. A. Foi lele e ta te foi lele o o au e i le mea na koe watch and learn. Ia, ia. Vaai ma ma o a. Moi, ma maitau. Wa le e le se a pa pe faigaluega le i le galuega lea kamuka po le po le faiuile po le palama mea penā. E leai se taimi te le nofonofo mai tagata lea faatonu mai oe ma fa a. Ia. But o o au mea e fai i mo site tetele foi ku faigaluega ai. Ia na taimi na ou te le iloa palama. Ia. A a ola maua atu ia le, le palama la e fai ai galuega. O au la ia ua lafilafi mai le isi itu ma ou tilotilo mai. So, O le a le faiga o mea ia e fai. A. Ia. So mea uma na te tau o faataitai i lou fale. A. Ia. E iu ana e faifai ia. O faapea, a leai e faigofie le mea lea. A. Ia. So, o le mea lea e talitonu ai lou talitonuga, o le poto masani. Pei se mea alofa a le Atua foi lele. A. Ia. E, o le tala foi lele moni lava. O si au uo lea, lea e inisinia. Ia. O ia na toe vaai lau taavale i lena vaitaimi ta te le i iloa fai le mea. O lau au mea fai, na le tau mai au tau o talai. A. Ia. I le mea nei, na fai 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 ia. O iwa mou loa fai le atu pa pile mea pa pile mea pa pile mea a. A sau loa ma le avanoa mai fai ma le tele o galuega. I le fale engineer na na o ua apply loa i ai. A. O le mea ua nei. A tau ia pau lava le mea ou te iloa le talaiga o mea nai mea laiti foi o le afi a. Ia na ku fai mai o fai atu na fai atu le inisinia a lou tama i Samoa o faigaluega. Ia tasi le vaiaso na aumai o mea uma ia na faaali mai ma faasino mai e si au uo sia. Na ou mulimuli ai. A na ou alu la ma lana pusa faigaluega. O le mea malie, o faapea, o le inisinia nei tasi lava le aso, toe vaai atu toe sii mai lana pusa faigaluega. Na avatu lava tasi le vaiaso na try ai. Ae uma ea le vaiaso, a ua maua atu la le mea. Ua uma lava na ou overhaul ina le afi, ia faamavae loa i ina, faapea ua lava lea. Pau lava le mea ia maua se mea foi lele e tausi ai au ma lou aiga. But i lau fautuaga i tupulaga pe a vaai loa i ai nei ma saili galuega, e tutusa uma galuega. A, a o le lē sogasoga, a. Ua lele a fai, if you can do it, I can do it, right? E le faapea la o le a tuu ai pea lo leaga le mea ia alu ia tasi. Leaga le mea alu ia tasi. Ia, e le, o se kama o kasi la kupa faapea o kasi le i ai le, a. Malie. A tagata e alu ia tasi, talanoa ia Akati, o le a le mea lea mea, o fea mea ua le mea lea, ma tilotilo. Aua e leai se taimi foi e tasi faapea, ia o le mea lea faapea faapea faapea, leai. Na o le o lima latou a o ita lea, e fia maua le potu. Vaai, e taua tele faafetai ia mo le avanoa. Malo. A e ese le taua o lau, o lau fautuaga na i tupulaga o lo o, aua o le toatele ia e nei, o la e i ai taleni. Ae pei e mamao, ae pei a le isi foi mea, mea la e, la e tumau ai, pe ua manaia lava le penefiti e faigofie. Ia, a o le penefiti e le, e le se mea uma. Ia, mo. A le, a le experience e aoga mo tagata uma, e aoga mo lou uso, e aoga lau fanau, e aoga mo lou aiga, e aoga mo se isi. Sa. Malie. Malo a, ia, manaia, manaia le mataupu. Faalogo atu Tupai, ia, pe i se tagata na e pisa mai ou tua, a, pe leai. Leai. Pe, a pe o i i le leo o le tagata. Lea? Tau fai te Ia, se. Ia manuia la uso. Ia, la Tupai. Ia. Tasi lea tamalii e i ai ona poto masani. Ia le gata i le kamuta ia ae o le inisinia. Ia lea ua taua ia. O le mea lea o le poto masani, ia o le o se meaalofa a le Atua pe a e naunau i ai e te fia iloa. A, manaia tele, e sao lava o le suiga tupai ou te molimauina foi o le tama e, e tele foi taleni o lo o i ai ia te ia o le le gata i le kamuta, ia o le inisinia, ia ma isi, e isi tomai o le toeaina lea e le i taua uma mai. Ia e pei e sao i tufu e pei le tagata la e pei se leo i i la i tua atu tupai pei o la e fai se la taavale. Ia po o le a foi, ia na, toe 4 minute ona tali o le itula e 10. Ia faaoo atu le faafiafiaga lenei, ia ma le susuga ia Taufifa o Sofia. Ia ae faatalofa atu i le susuga ia ia Matamua Papalii, ia Alan, tai tele lava. Ia, lea ua le tatou valaau lea taumafai mai. Talofa le valaau, malo le soifua. Ia, lagi e mai lau susuga, ia, aemaise le susuga i le Alii Aoao. Ai. Malo le soifua le lua. Ai te lua loa le ko, o le koiinga ia ia nga mea ola. Fai langa, fai langa ka mai kai pau koe fai langa pusi. Ia, malo. Nisi la e pisa i tua, ia ai ua. Ua foi mea o la koina. Ua faaloto pe i le leo o le tagata la e valaau mai tua. Ia e leai la, lea la e sao la lau E opo le pusi, e opo le pusi gaukagi e utia ai ia lai. E opo foi le leo lea pusi ali. O le vaesauga foi tatou valavala pe na e malaga po o le mea Misia o le faiga solo. Faalavelave le aiga o tina o lou tamaiti. Ia, faiga solo ia ua tau ia fuafuaga sole ua. Tele isi o le ia malo a le mea sili gana whakaungu ma le manuia ma. Eh. Tai. Malo. Takarangoa ngei ngei mea o le poko masangi. Ah. Ia sa. Ia, e fai lau kala o le isi o le isi aliiga o le o lau tupulaga le matou nuu. I, i. O lou tama, o lou, o lou tama sa vaaia atoa le afi moli eletise a Falelatai ma ma fai moli i Falelatai. I. Ia, o le mea la ua avea la le fai moli o lou tama. Ia, ua ai la o le tilotilo tilotilo o le tamaitiiti ma ia o le tamaitiiti lena lea ua tulou le suafa la ua suafa i le taimi lenei. Ia o le tama lena la ua fai moli i Falelatai atoa. Oi sole, o le faamanaia tele. Ioe, o le mea o tagata e sao ai ia lau susuga Fuafua e tau foi ia na mato atu lava foi e le lelei ao e le iu lelei mato aoga a. Ae o le vaai a le tamaitiiti i lona tama ma le sogasoga i le taimi o fai moli si ona tama. Ia la la ua maliu si ona tama. A o ia na lau faaauaua le o o ua ia o Falelatai ua ulua silafia e tele Falelatai. Ia sa. Ia e savali ai le tama na ma lana ato faigaluega foi lele ia la ua fai le taavale i le taimi lenei ua ta alu atu fai le taavale. Ia o ia na la ua faia molia le tele o aiga i Falelatai. Manaia. Ia, e i ai la tagata poto masani foi ia e matua lelei lava le fai faigaluega. Ae i ai isi poto masani na ota vaai ai i le isi vaitaimi, o le taavale ua alu a o la e fau fao le mea na fai ai le taavale. Lea la e niniva ai le ulu o si ou uso lea i lana taavale e le o atoa fao. O le ituaiga mea la lena e maua, a, o ia e lelei, ia ae o le mea la lena e tupu. E alu alu lava ia e sao ai lava le saunoaga tupu lea na fomai foi lele lea na fai taotoga o le toeaina i lona faiai ae alu ae tu le aga o le poto masani tua. Ia ae lelei lava le aoga lelei ia maua sina pepa ia e tuu atu foi lava le le sukutalaiva ia le mea e tuu i ai e ae le aumai fai mai e avatu le T4 ae avatu le T6. Te iloa le isi vaega le te ua se ua le tai tutusa le vaega le te talanoa ai ma le mea lea na talanoa mai se tama e lau pepe Aukilani. O le vaai a le tagata e le tamaloa lea o le a soifua se tama na le matou nuu i le taimi. Pe alu e fai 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 loa le kilikili ia e masani ona matou taumulimuli i le matafaga. Matua matou le iloa se au ia ae iloa lelei lava le tagata lea ae lafo atu lava le kili. Sao lelei ia. Moʻi lelei. E sao sole tasi lena mea a. E ta te fiu e autilo, a o le tolotolo a le tagata la e tolotolo ma le kili. Na ona e ane lava le lea ma le kili sole. E le taimi a ka vaai atu na ua tafiti ane ai, ae leai ma se i'a na tilotilo atu i ai. E sao lelei. A la e faapea e mamao se mea la la kili. Ae kili a kili tatou luma. Ioe, sao. Sao lelei sole. Se le talenia foi o ia tagata. Ioe. Amuia nei tagata sole. Ia, e pei la o le isi, le isi au uo o le tamaitiiti lava o le matou nuu ia. O le mea sao lava, e le i aoga lenei tamaitiiti a, i lona olaga, matou te o matou i le aoga. Ia ae e le i aoga. Ae a vaai la i le taimi lenei i le Ofisa o Turisi. A, o le tama lena la e fai upu i le au tatauga i ina i le turisi. Oi sa. Fai tino iti lea sa na sau i le malaga lea na sau i inei i Wellington i le isi vaitaimi. Ona o le o le fofoga o le tama o le tamaitiiti lea, o le matua atamai lava o le tulafale lea i totonu o le vaai, a oo ina pese le tama lea i mea e fai a le nuu pe a oo foi i mea e alu i ai le tama a aiga o le mea o faamanuiaga la ua ave i ai foi lele a. Moi lava. Afai sa le lelei le tulaga lea, a la i ai mea lau ia la ua vai ua fealuai taavale i lenei taimi ua lelei latou fale. Ia ona o galuega, ae le i faapea se tagata na na oo. Manaia. Mea nga amuia, amuia nei vaitaimi nei au ngā tupulaga. Mo. Sa o le. Goa mai pea i nei vaitaimi. Ia, kākou Samoa i aso ia e, e, e kipi e vange aka ke alu ka mai aka fasi laau e fai ai aka mea, Ia le la. mea taulima o le, o le, o le aoga i le isi aso. Ia au nei. Ua kele auala e maua ai ko mai o ka mai e a faatamala ai. Ia, o luga o le tamaititi lakou. Ia, e sao lelei ia. Ia, ou te iloa, Ia. Ou te iloa foi o lou vaitaimi, ia aua o lea na, lea sa e malaga mai, vaetama mai o i inei, ia e sau ma scholarship i lua feiloai ai, tele le suiga o lena foi ituaiga. Oh. Ioe, e moni lava. Pei ona ou fai atu ia oulua i, o, o taaloga a aoga lea na ma, masani ai. Ia, e, na ou sau la ona o lau taleni taalo. Ia, ia, sao, sao. Tau a io io. E le mea la na e le taua o se poto masani. Aia. Me mea taua o le poto tulituli. Pea le igoa o le makapoto. Tatou le makapoto. Alu ai mea e lua. Usa la tali konseti nei ae ua le atoa ia la ua luma le nuu lea la ua alu konseti la ua mei i le isi nuu. O le uso lea o tatou le tootoo mai Aukilani. I. I. Ke fai atu ua matua e sao ai kufue ua fai ma faalavelave lenei au. A o fai atu, a o talotalo ae mea se i matua tatā ai Wellington i le aso. Ae mea matua anga vaai. Na vaai, ua i ai le isi, e i ai le isi vaega o lau fanau e tapuai flu. Oh, oh, oh. Ia, a o lau kalokalo lava se i matua tatā faalelei Wellington i le aso. Ae, Talitonu oulua e ke lua fiu e vili i le Aso Gafua pe aulia pe a uma taalo. Ae, ae te iloa o le a fai le tatou faatau. Ia le lau malolo, e fai se isi o oulua ma sui e fai le faatoesega i luga pe a mao Aukilani ia tatou. Toe valaau mai le lilo le. Aua, aua e te faapena Kukui. E lelei tatou tapena i mea e lua. Ia. O lea foi la ma tapena, o lea la ma tailo se finagalo mai Ava. Ia. A lea la, o au ou te manao ou te tapuai, ae susu ane lau susuga i le alii aoao. E leai, e te momolia faalelei si tatou faaaloalo atu. E lelei oe Tufue e faale-Atua le tatou aso. E leai ni upu foi lele, o a, ia, o le vaa na tiu sau mai, e leai ni upu faapena, ae manaia tuu atu ia oe Fue. Ia, e faafaigofie le tatou aso ma faale-Atua le tatou aso e puupuu. E oso a foi faatuamuia e faanoanoa aua E la ka pena ma mai ava ni konga ma ma se ave ai se tatou faaaloalo e o ma le au pepe ma le au malaga i luga. Le tele pusa eleni suavai ia le ia e ave le faaoso. Vai, vai pusa eleni ia e sue mai le faamasinoga i Samoa e aumai. A mautinoa mea olua ia. O le fai atu lava fai mai, Nai kou te iloa pau lava lea o le au lea e i ai le matai Samoa. E i ai le matai Samoa. A o le manatu o ia o ni matai palagi ia i tatou. Malo. Ue, ia lea la ma alo atu ma tausiga le lia o ia i ke tapena se tatou faigalotu ma momoli foi se upu faamafanafana i le aumalaga pe a oo i le aso e toe foi ai. Ia ua lelei. Ia ua lelei la tasi ia aulia le aso le manuia. Ioe, tatou manuia le tapuaiga i le weekend. Ia, Pau lava le mea na i ai ia le liga o le aupepe. Pe tasi lava sina la e talotalo lava pe tasi lava sina ai e malo ai le latou au vaai la i ai le sau. Ia, a na ona ou faalogo atu na fa na aiga na tau a. E 2 4 e 2 4 2 2. Ia, talofa. Faaopoopo faatasi ana aiga e maua ai a Wellington. O atoa na o aiga a Wellington. Ia, Malo. Alofa tele atu le lua, faafetai le faasoa, ia manuia foi lenei aso. Foi o tatou tautua, ia, Tai. soifua. Ah, soifua. Ia, soifua. Malo, ia, le tatou polokalame.